Салаллан кэлин иһэринэн күндү доҕоттор, биир дойдулаахтар уонна бу кинигэ сүрэхтэригэр кэлбит бары ыалдьыттар, дьиэ кэргэн уопсастыба туллаҥнаабат тулаһына, дьиэ кэргэн уйгута, норуот барҕарыыта, дьиэ кэргэн олохпут кэскилэ, олохпут эрэлэ. Быйылгы сыл бары билэргит курдук Арассыыйаҕа дьиэ кэргэн сыла буоларынан, бу бүгүҥҥү биһиги мунньустуубут саамай сөптөөхтүк уруогна бириэмэтигэр сөп түбэһэн, сүрдээх дьоһуннаах кинигэ сүрэхтэниитигэр бүгүн биһигини бу дьиэ кэргэн сылыгар муста. Ол курдук, улахан дьиэ кэргэн оҕолоро сүдү дириҥ өйдөбүллээх, дириҥ суолталаах кинигэни таһааран ол үөрүүтүгэр кэлэн мунньустан олоробут. Бары манна кэлэн олорооччулар бары сөпсөһүөхтэрэ дии саныыбын. Ол курдук бу биһиги саха омук былыр-былыргаттан төрөөбүт классыттан төрөөбүт түөлбэтиттэн тэйбэтэхпит. Онно тардыһабыт, онно кэлэ бара турабыт. Ийэбитигэр, аҕабытыгар, эбэбитигэр, эһэбитигэр сүгүрүйэр үгэстээхпит. Биир бииргэ төрөөбүттэрбитигэр быстыспат ситимнээхпит. Онон дьэ барыбытын бука бары манна мунньустубут сүрдээх элбэх ийэ кэлбитигэр махтанан туран эһигини барыгытын дьиэ кэргэн сылынан улуустааҕы киин библиотека аатыттан эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна оттон бары ийэлэрдээх, аҕалардаах, эбэлэрдээх, эһэлэрдээх дьон буоллахпыт. Олорун аастахтара, олору санаан туран билигин санаа ситимэ толоруутугар араас ааптардар хоһооннорун ааҕан иһиллэриэхтэрэ. Бары эҕэрдэлэһэн таһынан биэрэхэҥ дьиэ кэргэн суолу. Ардыгар түүн уһуктан кэлэн, олоххун ырытан көрүөхпүн, кэннигэр хаалларбыт сылларга ким аата эйиэхэ күндүнүй? Түүн эйиигин кэтэһэртэн утуйбакка эрэйдэнэр, ким эн тускар өйүн сыспытай, ким сарсыарда эн тураргар сылаас чэйи кутар этэй, биллэн турар, ийэлээх аҕам. Ардыгар түүн уһуктан кэлэн, олоххун ырытан көрүөххүн, дууһатын толору эн тускар кэрэйбэккэ ким толук ууртай? Ыалдьаргын тэҥҥэ ыалдьан, үөрдэххинэ тэҥҥэ үөрсэр, эн сүрэххин сүрэх оҥостор, буруйданар, сэмэлэнэр түгэннэргэр ким өйүүлэй? Биллэн турар, ийэлээх аҕа. Аан бастаан күн сирин көрөргөр ким таптыыр хараҕа баар этэй? Аан бастаан эн күлэр куоласкар ким истэн үөрбүтэй, көппүтэй? Ким эн ааккын ааттаабытай? Ким эйигин таптаабытай? Ким эйигин киһи оҥортой? Сиргэ бастаан үктэнэргэр ким эйигин өйөөбүтэй? Биллэн турар, ийэлээх аҕам. Харахтарбын симэммин, тиийдим мин оҕо сааспар. Сарсыарда аайы истэрим умайар оһох тыаһын. Оттуллубут оһох тыаһа оҕотук саастарбын санатар, умнуллубат дорҕоон буолан олохсуйбут сүрэхпэр. Аҕыннахпын, ол истиҥ Сүрэхпэр күндү тыаһы ийэм, аҕам тапталыгар таалалаабыт саастаахпын. Оһох сылаас суоһугар аабынаан олорон ийэм итии алаадьытын ытыстарбар тутарбын. Оттуллубут оһох тыаһа оҕотук саастарбын санатар, умнуллубат дорҕоон буолан олохсуйбут сүрэхпэр. Санаам кэллим олус күүскэ, күҥҥэ тэҥнээх ийэкээммин, сып-сылаастык имэрийэ, минньигэстик мичээрдиирин. Быыкаа оҕо эрдэхпиттэн биэбэйиктии бигээбитин, наҕыл, холку майгытынан мэлдьи миигин арыаллыырын. Оҕочоос. Алааспын алааһым өтөҕөр тиийиэҕим, Эрбэһин сыыһынан бүрүммүт тэлгэһэм иһигэр киириэҕим. Ол ыраах сыллары уҥуордаан, быыкаайык саастарбын өҥөйүөм, урукку кэмнэри атыллаан, ийэлээх аҕабын мин көрсүөм. Уҥуортан балаҕан оһоҕун күөх унаар буруота устуоҕа, титииккэ ыамыгар үөр сүөһү хотоһо налыһа устуоҕа. Ийэккээн барахсан кэтэһэн, алаадьы буһаран угуоҕа, аартыгы күннүктээн манаһан, аҕаккам тиэргэҥҥэ туруоҕа. Ыал төрдө төрүт төлкөтө, ыллыктаах суолларын сирдьитэ, дьиэ кэргэн эрэнэр киһитэ, дьоһуннаах тирэҕэ ыал аҕата. Байанайдаах булчут бэрдэ, көлүнү бастыҥ ыытааччы, туппутун тиһэҕэр тиэрдээччи, барыга дьоҕурдаах ыал аҕата. Оҕолор куттарын угуттуур, ойоҕун санньыарын киэр илгэр, уоругун аргыартан харыстыыр, уостубат бүөбэйдээх ыал аҕата. Алгыстаах айаҥҥар аттанан, арыаллан дьиэ кэргэн дьолунан, суолларыҥ аартыга аһыллан, сириэдий аатыра ыал аҕата. Иһирэх иэйиннэн угуттаан, ааспыккыт оҕо саас кэмнэрбит, ийэлээх аҕабыт биһигэр тапталга улааппыт күннэрбит, дьиэ кэргэн үүннэрбит үөрэппит, үтүө кэм майгытын тутаммыт, олохтон дуоһуйа үөрэбит, сир дьолун толору билэбит. Кынаттаан көтүппүт эрэлгит бу бүгүн эргиллэн кэллибит. Иллээх биир дьиэ кэргэн буоламмыт истиҥник санаһар эбиппит. Үрдүк үөрүүлээх түгэҥҥэ сып-сырдык, ып-ыраас ыралар кынаттаан көтүтэ турдуннар, үрдүктэн үрдүккэ тиэртиннэр. Махтал буолун таанан биэриэхэйин санаа ситимигэр. Дьэ, күндү доҕоттор, бу биһиги библиотекабыт фондатыгар үрдээх дьоһуннаах дьиэ кэргэттэр тустарынан кинигэлэр элбэхтэр. Ол онно эбии хаҥатан «Свет немеркнущий» көрүҥ бу бары баҕар орохтор тутаах олорбут буолуо. Кинигэ сахалыыта сыдьаайар сырдык диэн сыаната биллибэт кинигэни биһиги улууспутугар улаханнык убаастанар, ытыктанар сүдү киһибит, улуус үөрэҕин эйгэтигэр үтүө суобастаахтык өр сылларга үлэлээбит, салайбыт, үгүс ыччаты билии кыһатыгар сирдээбит, элбэх педагогтары иитэн-үөрэтэн, иитии үөрэтигэр үөрэппит, такайбыт, Саха СССР уонна РСФСР үтүөлээх учуутала Дмитрий Спиридонович Спиридонов уонна кини кэргэнэ Саха СССР үтүөлээх учуутала героиня Ксения Ларионовна Жиркова дьоһуннаах олохторун кэрэһэлиир сүрдээх дьоһуннаах кинигэ таһаардылар. Бу төрөппүт оҕолоро манна кэлэн олороллор. Көрөн олорбут буолуохтаах бисиэннэри диэхпит. Бу Сыдьаайар сырдык кинигини аата да этэринии сүрдээх сырдык иилэх. Киһи кутун сүрүн таарыйар. Бары аахтаххытына олох киһи барыта миэхэ анаабар кинигэ суруйуон баҕарар. Тоҕо диэтэххэ мин бу Агния Спиридоновна олох кинигэлэрин хасыдаах көрдүм презентацияҕа ген олох олох атыннык оруллар кинигэ. Онон буолла бары биһи бары төрөппүттэрдээхпит бары дьоммутун саныыбыт уонна бириэмэ тиийбэт бары үлэҕэ хамнаска ыктара сылдьар хаһан бор йохпут хаалан хаалар ону олох уһааппакка дьон баарына дьон оттон ахтыы хомуйан дьоммутун үйэтитэр олус наадалаах эбит диэн санаатым. Оннуттан үрдээҕин этиэппитим курдук бу киһи астынар кинигэ диэтим кинигэ 23 сыллаахха Дания Алмаз компанияҕа 198 бэчээтинэй лиистээх сэттэ араас түһүмэхтэртэн турар элбэх архыыбына хацкалардаах. Бу манна көрөн баран олох үрдээҕин өхтүм бу Ксения Ларионовна туох эбит Бүлүүттэн Дон казахтартан төрүттээх хантан эрэ кэлбит төрүттээх эбит олох эһэлэри эниҥиннэрин барытын булбуттар бу туохтан көрөннөр музей музейтан хаһааннар дьонтон истэннэр аны дьонноро Үрдээх остуол тула олороннор биһиги дьиэ кэргэн остуол тула олорорбут аҕыйаата. Онно тула олорон биһиги дьэ оҕолорбутугар сиэннэрбитигэр дэлби олохпутун кэпсиэхтээх эппит. Кинилэрин бір ааһан хаһан истэллэр, оннуттан куруук хасылыһар да хоту өйдөрүгэр да хаалар буоллаа. Онон үрдээҕин бу бартарын кэннэ үрдээх дьоһуннаах кинигэни ол кэпсэллэриттэн тахсыбыт кинигэ дии санаатым. Оннуттан бу кинигэ автора эппитим курдук Дмитрий Спиридонович төрөппүт кыыһа Ксения Ларионовна Дмитрий Спиридонович кыыстара хас да дьоһуннаах кинигэлэр автордара Агния Спиридоновна аттыбар олорор аатын эттэриэн олох баҕарбат. Ол да буоллар Агния Дмитриевна Игнатьева онон буоллаҕына дьэ билигин үрдэҕин долгуйан туран ити уотум бырадахытына видеоархив бар семейный ону көрүөххэ эрэ 69 сыллааҕы. Хайдах эйигинэ суох олорбутум эбитэй Хайдах бу дьолбун билбэккэ сылдьыбытым буолуой Кып-кыра сүрэх тапталын миэхэ аныахтааххын Тоҕо эрдэ сэрэйбэтэх бэйэбиний Күннэйигин күөрэгэйин Нарыннам сибэккин Иэйиибин уһугуннарбыт Туһаҕаны умуннарбыт Айылҕа дьикти бэлэҕэ Кыыс оҕом миэнэ. Эйигин кэтэҕин мин түөспэр дууһабын Сыттыырыла соройбуттан оргуйдук сыллыыбын Ыпыраас дууһаҕынан куппун сүрбүн тутаҕын Чап-чараас бэйэҥ түстэр эбии буолаҕын Күннэйигин күөрэгэйин Нарыннамчы мин сибэкким Иэйиибин угуннарбыт Туһаҕаны умуннарбыт Айылҕа дьикти бэлэҕэ Кыыс оҕом миэнэ. Былыргы кадр олох дьиҥҥэ баарынан. Дьэ доҕоттор оттон билигин итинтэн салгыы биһиги оттон бу Дмитрий Спиридоновичтаах оҕолоруттан саҕалаан барыахайыҥ Екатерина Дмитриевна Спиридонова кэлэн олорор бүгүн биһиэхэ Российскай Федерация доруобуйатын харыстабылын туйгуна үрдүкү категорияла врач. Ити кинохрониката мен көрдөҕүм айын наһаа долгуйабын. 69 сыллааҕы Николай Константинович Николаев кэлэн устан аҕабыт республика үтүөлээх учуутала буолбутунан Бэстээн ото сценарийдаах быһыылаах мин синнэ хуох этим 69 сыллаахха студенткабын Томскайга оны ити мин хааскабын көрдөллөр олин итиннэ мин хуохпун хатыскам бар Онон ити наһаа үчүгэйдик биһиэхэ олох умнуллубат өйдөбүл гына хаалларбыт биһи Николай Константиновичка үрдээҕин махтанабыт. Да? Улахан махтал, потому что курук көрөбүн, курук долгуйабын. Үтүө күн буоллун, күндү биир дойдулаахтарым, бииргэ үөрэммиттэрбин көрдүм. Билин даже аттыттан аттылахпын сөп бары билин учествованным буолуохтаахтар. Күндү дьонум, бүгүн Үлэ күнүн аахсыбакка, бэйэҕит туруккутун, түбүккүтүн аахсыбакка туран бу бачча элбэх киһи кэлэн, биһиги кинигэбит, кэтэһиилээх кинигэбит сүрэхтэниитигэр бу көрсүһүүгэ кэлэн кытта олорорбутуттан наһаа долгуйдубут, үөрдүбүт. Бу кинигэбит аҕабыт 100 сааһыгар 100 сааһын көрсө, учуутал, наставник сылыгын сылын көрсө уонна бэйэбит да билбэппитинэн диэххэ сөп, Россияҕа дьиэ кэргэн сылынан сөп түбэспит курдук буолан таҕыста. Бу кинигэбитин уһуннук суруйдубут, оҥордубут диэххэ сөп. Манна хаамай биһиги иилээбит-саҕалаабыт, сүүрбүт-көппүт, түүннэри суруйбут, туох бар архивнай данныйдары барытын бэрэбиэркэлээн, ситэрэн биэрбит балтыбыт Агния Дмитриевна кини өҥөтүнэн бу улахан кинигэ таҕыста. Кинигэ тахсар диэн олус да ыарахан эбит дии саныыбын. Мин улаханнык оннук чугаһаабатах киһи. Наһаа уустук, ыарахан, бары да өттүнэн билигин требование да уларыйда. Онон ити кинигэ тахсыбытынан биһиги наһаа үөрэммит. Бу кинигэ оҕолорбутугар, ыччаттарбытыгар туһалаах буолуо диэн санаан туран ити кинигэни эһини кытта эмиэ үөрүүбүтүн үллэстэбит. Кинигэ дьиҥэ биһи дьиэҕэ бу үһүс кинигэбит. Агния Дмитриевна Агния бастакы кинигэтэ аҕабыт туһунан 2006 сыллаахха «По зову сердца и души» диэн кинигэ тахсыбыта. Ол кинигэҕэ киирбит материаллар бу хаҥа кинигэҕэ олох хатыламматылар. Холобур, ким эрэ ааҕыан, там очень много публицистических материалов, переписка отца, уонна хуруктар иҥин элбэхтэр. Ону библиотека бааллар, ол кинигэни ылан ааҕыаххытын сөп. Уонна 2014 сыллаахха «Те, с которыми я» диэн бу олох личное диэххэ дуу, бэйэбит туспутунан семьябыт хас биирдии оҕолорун туһунан Агния балтыбыт эмиэ табаарыстарын туһунан, уулусса оҕолорун туһунан чаһаамай манна билэр дьоннор олороҕут. Манна ахтаххытына олох кырдьык бэйэҕит оҕо сааскытыгар төннүөххүт сөп. Те, с которыми я диэн 2014 сыллаахха балтыбыт таһаарбыта. Ол кинигэ эмиэ бу библиотека баар. Ону ааҕыаххытын сөп. Уонна бу Свет не меркнущий аахтаххытына ийэбит бииргэ төрөөбүт соҕотох убайа Хери сылларыгар доруобуйа харыстабылын халайбыт Жирков Илларион Илларионович диэн. Оччолорго эдэркээн таайбыт ийэбит убайа. Үрдээх ыарахан миссияны толорбут сэрии сылларыгар олох эдэркээн уол оройуон доруобуйатын харыстабылын халайбыта. «Больше, чем профессия» диэн кинигэ. Оҕолору таһаарбыттара, бу эмиэ библиотека баар. Оно Жирков, Куркоп биэссэр туһунан ааҕыаххытын, билиэххитин баҕардаххытына, кини оҕолорун, ыччаттарын туһунан манна эмиэ библиотека ааҕыахха сөп. Уонна аҕыйах сыллааҕыта кини Алросаҕа биһиги оройуонтан Алросаҕа үлэлээбит оҕолор тустарынан вообще атын да оройуоннарга суох кинигэ дииллэр. Атын оройуоннар ымсыырбыт этилэр, тоҕо биһиги оҕолорбут туһунан суруллубатый диэн. Били одноклассница Мария Даниловна Верхневлюзские славянки диэн кинигэтинэн бин наһаа киэн туттабыт. Итиннэ үөрэппит учууталларбыт туһунан суруллубута. Учууталлар эрэ буолбатах, араас эйгэҕэ үлэлээбит нуучча, эдэркээн, үчүгэй дьоннору кэлэн биһиэхэ отон улахан өҥөлөөх буоллахтара дии. Ону эмиэ киэн туттааччыбын. Атын оройуоннартан бастакытынан мин одноклассница Мария Даниловна суруйбута диэн. Бу кинигэбит эмиэ манна Алроса үлэлээбит, наһаа ыарахан үлэҕэ үлэлээбит табаарыстарбыт, бырааттарбыт, бу эһиги оҕолоргут туһунан кинигэ. Эмиэ библиотекаҕа баар. Тимми кырдатан туран бу маннык диэтим. Онотон ийэбит аҕабыт туһунан, дьоһуннаах олохторун туһунан. Манна була биһиги представитель Жирковтар представителлэрэ тоҕуһунан ааспыт биһиги наһаа убаастыыр киэн туттар киһибит Иннокентий Жирков Иннокентий Васильевич Жирков аҕа баһылыкпыт наһаа махтанабыт бүгүн кэлэн олороругар олох үчүгэй баайытык аттаах Кеша диэн бийэ кырабытыттан аттаах Кеша диэн ону ат үрдүгэр сылдьар бырааттаах этибит Кеша ону саныыр этим бу улах аттаах Кешаны бата Массыынаҕа тымсырбаппын, биир да туохха тымсырбам акка, ону үчүгэй кымсырабын диэччи. Ону баттаах Кешабыт Иннокентий Васильевич аттаах Кеша кэллэ. Мамам олох баар суох хаан уруу племянниктара бааллар. Онон онон буллаҕына бу көрсүһүүнү олох ким да кимтэн да толлубакка, кыбыстыбакка үүттээх, сылаас чэй иһэ алаадьылаах алаадьылаах Наһаа үчүгэйдик ахтан аһарыаххайыҥ, ким тугу этэринэн. Уонна ийэбит аҕабыт туһунан манна кинигэҕэ баар. Кинилэр наһаа сүрдээх аҕам этэр этэ. Ыарахан да бириэмэҕэ билигин күүстээх, чиэһинэй, үлэһит, өйдөөх дьоннор ыарахантан тулуйбакка, ыарахантан толлубакка эрэллээхтик олоруохтара диэн. Онон бу кылгас этиибин маамабыт этээччи биир куруук бик суохтаах баҕа тылла этэҥҥэ буоллун диэн. Өлүөр-сөлүөр сылдьыҥ, баҕа санааҕыт барыта туоллун уонна итинник барыта этэҥҥэ буоллун диэн. Уонна бу кинигэ тахсара эмиэ уустуктардаах, конечно, финансовай да өттүнэн. Онно биһиги наһаа махтанабыт. Исида Бараховаттан оскуола коллективыгар, уонна буоллаҕына фонд содействия халайааччытыгар Василий Васильевич Чоноховка. Кини, конечно, бу маннык улахан көмөтө толуо буолла, кинигэ өссө уһуо эбитэ буолуо. Онон истиҥ махтал барыгытыгар. Наһаа үөрдүм эһини көрөн. Махтал буоллун. Билигин Иннокентий Васильевичка тыл биэриэҕиннигэр дьэ доҕоттор, оттон дьиэ кэргэн сыла, онон дьиэ кэргэн туһунан бу биһиги культурабытыгар аҥарды кэлэ сылдьар үрдээх үлэһит уол кэлэ сылдьар бэйэтин тылыгар, бэйэтин матыыбыгар истиэхэйиҥ эрэ ырыатын. Дьиэ кэргэн. Здорово, Кэллээн бырааһынньыктарынан эҕэрдэлээн туран дьиэ кэргэнинэн мэм суруйбут авторскай ырыабын Киэһэ хойут үлэбиттэммин Дьиэбэр сылайан кэлэбин Асытынан тулуйбат, оҕом саҥатынан төбөм туолбат. Ахтыбыта эбиппин, оҕом сүрэн кэлэрин. Кэргэним куһаан уруруом, Тахтыбыт эбиппин дьиэ кэргэммин. Остуолга олорон чэй иһэрбин. Чуҥкуйбут сүрэҕим миэнэ Киирэн кэлэргин эрэнэр Төбөм иһигэр айманыы Сүрэх этэринэн таптал туолбат Ахтыбыт да эбиппин Оҕом сүрэн кэлэрин Кэргэним куһаан уруруом Ахтыбыт эбиппин дьиэ кэргэммин Остуолга олорон чэй иһэрбин Киэһэ хойут үлэбиттэн Дьиэбэр сылайан кэлэбин Асытынан тулуйбат оҕом саҥатынан Тэбэм туолбат Актыбыта эбиппин Оҕом сүрэн кэлэрин Кэргэним куһаан уруруом Ахтыбыт эбиппин дьиэ кэргэммин Остуолга олорон чэй иһэрбин Быһыыларым Айанымах тобугун наһаа үчүгэй бу дьиэ кэргэн сылдьар айыллыбытынан уонна бу Дмитрий Спиридоновичтаах ити кинигэ киирии тылыгар биир ыалай биир страницаҕа наһаа үчүгэй эппиккит туох дьоннорбут төрөппүттэрбит хасыыр да тураннар бүттээх чэй сэлэ сибиинэһэн сэлэһэ олороллоро хайдахтаах курдук дьолутай диэн холобура ол курдук ырыа Дьэ, оттон бары билигин бисиэннэрбиттэрэ Иннокентий Васильевич Кардашевскайга тыл биэрэбин. Биһиги бу 92 саастаах ытык кырдьаҕас, улууспут ытык кырдьаҕаһа. Билигин даҕаны кини ат үрдүгэр сылдьарын, кини туһунан элбэхтик WhatsApp группа көрөбүт. Кини сэбиэскэй кэмнэргэ Бүтүн билигин холобур үлэ тыыл ветерана, бэйэтин кэмнэригэр социалистическай куолаһы кыайыылааҕа, пятилетка ударнига, спорт ветерана, Нам Балаҕаннаах нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо Ксения Ларионовна хаан уруу быраата, баһаалыста дьэ. Олорор эҥин этиэххин сөп. Аха, кэпсээ, сэргэ. Балаҕаннаахха үөскээбит киһи. Балаҕаннаах кыһыл эһит диэн этэ. Онно ийэбит кытта тулаайах ийэбит кытта эмээхсини кытта иккиэн ыал буолан ото хойут миин улаатыннаран иккиэн дьэ үөрэн-көтөн буолбуппут. Ону буоллаҕына ити Кураанынан кааһабын ирдиибин. Ону баран мен ийэбэр улаханнык үөрэбин, ийэм барахсан. Миигин ньууча оҕотун курдук туппут киһи. Таҥаспын саппын булан, таҥаһым сабын барыта үчүгэй баҕайы. Иһин оскуолаҕа киирэр тапытылар барыта оҕолор дьэ көрө-көрө үөрэнэр көтөллөр этэ. Онон ити ийэм барахсан кини аҕа уһуҥутта тахха баран бу дойдуттан барбыта. Муна баран ийэбин билиҥҥи да саныыбыт. Онон иккиэйэх ийэбин кытта үөскээбит ийэм буоллаҕына мен төрдүм Бүлүү Суркуоптар диэн. Суркуоп Баһылай диэн. Аҕам. Онно Кукаарыстар диэннэр баар. Икки оҕонньор, улахан моой оҕонньоттор баар. Онно киирэ сылдьыбытым. 15-тээх эрдэхпинэ. Сааскы хонньуурга. Онно киирэммин аҕабар түстүм. Аҕам буоллаҕына сэрииттэн бу манна контузиялар улахан моой. Үллэх-үллэх үллэх Эмиэ да хаҥалаах киһи туохтугута биир эмэ да үөрэн көтөр тииһэ тутуохтаатыбыт онто да үс хонук үс хонук кыргыттар бааллар кыра кыыс баар Ньурбаҕа туохха үөрэн көтөр Торбашаабая туһуна этэрбэһэн Мана Аркадий диэн буолла. Ойон тустуу буолбута. Туа Бүлүү чемпиона Аркадий. Онтон ол аҕабын кытта ол түөх хас хоммутум быһыла. Онтон түүлэйдии бардым эдьиийбин кытта ол туохтарга оҕонньотторго икки оҕонньор Кукаарыс диэн уонна биир сүрдээх оҕонньоттор улахан баҕайы саана оҕонньоттор үрдүктэрэ дьэрииннээх ону кытта кэпсэтэммин О, дьонно, дьонно. Казахтар, русской казах. Крестьянин диэн Бааһынай эрээри бааһынай диэн билбэт эбит. Эн билбэт. Эти казачкабы Биир кыыс ытах Мирнэйгэ Сентер диэн тылы үөрэҕи үлэлиир кыыс баар тоҕуаары Ахалар диэн туһугар Онон дьэ онон Дунайскай казак буолар. Она бу бу кимнээри эдьиийбин кытта икки эдьиийбин кытта кэлэ бара үөрэх биригээдэҕэ дьабын ону куккоматтаахпын атына убаа киһитэ кэллэтэ аттаах киһитэ кэллэтэ үөрүү бөҕө буолар оҕолор Уонна эдьиийгэ ааттар дьылга иргэнэрэ сылдьааччыбыт киирэр. Хас да хонон тахсааччыбыт. Ону уонна сэрии хаҕана дьиэтээхтээх буоллаҕа. Ону аалыр даҕаны уох манна тиийдэхпинэ ааһа хааччыбыт. Онно ыспаттаах баар күлэн Оттоон доҕо баран киирэн оттуу уолаттары биэ бары киирэн бытыгыраһында Өсүлүгүлэрин ииппит дьонно манна дьэ үүтүнэн этинэн олорбут дьонно. Дьэ сурахтаах. Уон үлэсэ дьэн адьахха ба директорге. Түүннэри күнүстэри. Оннооҕор буоллаҕына биирдэ эппиттэрэ Юкса кыргыттары учуутал кыргыттар. Ону буоллаҕына таҥараҕа куһаҕан Аана капсабаттахтары директордары кытта. Отто киирэн дьиэ туохтаабыт. Инники урах бар. Араак инник кулу. Инник кулу. Кини утукку киһи. Нәні ол бұл диэн туохтаабак ки. Кыйаҕална да бии кыйаҕалыы. Үттүлаата. Инне диэгэ истибитим чахчы онно боос өттөөх. Сэгэнтэгэ бары билигин бары ыал буолан тэлийэн испиттилэртэр уонна сыркуоптар элбээн Мин эмиэ алта оҕолоохпут, эмиэ сиэн эмиэ элбэх, Хатысыырскай диэммит, уонна биһиэнэ даҕаны эмиэ элбээн Онон иэрэ баара мин туохтаан иһэбит. Онон чэ уонна эйиэхэ бары үчүгэйи баҕарабыт. Үөрэххитигэр үөрэнин уонна аамай кылаана доруобай буолун уонна үлэҕитигэр тиктааччы үчүгэйдик үлэлиир киһи ол үчүгэй буолар. Уонна үлэлиир киһи ол кыахтаах, тугу баҕарар билэр көрөр уонна ханнык баҕарар туохха сылгы тиийитэн, ынах тиийитэн туохтаах онно сүрэхтээх киһи барыта байыллыат олохтоох. Чэ. Үлэ диэн дьол диэн баран үлэбитин хамнаспыта түбүнэ эһэбит. Оннук. Эһиги даҕаны мичэ бөдөҥ уҥуохтаах оттон киһим ыммат кырыһыаба, үөһээ бүлүөттэ көстөр биллэр кырыһыабай дьоннор буоллахат. Дон Казан төрдүлэрэ. Дьире доҕоттортон дьэ билигин Дмитрий Спиридонович булгуруйбат санаалаах хомуньуус этэ диэн оттон тылга-өскө даҕаны киирэ сылдьар уонна отто кини кинини билигин бу урукку кэмнэргэ 1991 сыллаахха хойуу сыһалларын саҕана ол хаҕана сэрэхтээх да буолуо этэ дьиҥинэн бу үөһээ бүлүүлэр биһиги дьону биһиги үөһээ бүлүүлэр тон били уникальныйдар битичиппит туох сытыы хоту онон эмиэ бу хойуу сыһыллар ыһыллыбытын кэнниттэн үрдээх хомуньустар мунньахтаабыттар эбит. Бу мунньахха сылдьан хата эмиэ сэдэх видео көһүннэ, оҕолор булбуттар. Дмитрий Спиридонович билигин онно олорорун олорон тыл эппитин истиэхиҥ эрэ. Хотон хаалан олорон үрдээх үчүгэй интервьюну биэрбитэ ол дьонугар. Дьэтигирдик миигин улаханнык долгутар уонна элбэх санаа киллэрэр боппуруос. Бу мунньахха мин эрэ буолуо дуо оройуон Чиэһинэй дьиҥнээх хомуустара бэлэмнэммиттэрэ өр буолла. Мин Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии сылларыгар армия сылдьарыммын 44 сыллаахха улаата билигин. 47 сыл буоллаҕа партияҕа киирэн турабын. Ол киирбитим диэн оччотооҕу бу кытаанах бириэмэҕэ төһө гынарбынан саадах тутаммын норуоппун, дойдубун, төрөөбүт дойдубун көмүскээтэрбин диэн. Ону ааһан ол сэрииттэн тыыннаах хаалар буоллахпына дойдубар эргиллэн кэлэн бараммын олоҕум усталаах туоратыгар ханнык буруйдаах илдьибитим иннигэр үлэһит дьоннор, боростуой дьоннор интириэстэрин көмүскэстэрбин. Төһө кыалларынан ити Маркс, Ленин үөрэхтэрин, кинилэр идиэйэлэрин особенно эдэр ыччакка, атын да дьоннорго норуокка тиэрдэ сатаатарбын диэн так киирэн турабын. Уонна ол сыалбын толорорго кыах баарынан үлэлии сатаатым. Оттон бу мунньахха эрэбилим диэн туох да сүрдээх улахан этэ. Уонна ол эрэбилим туолла, астынан бараары олоробун диэн этиэхпин сөптөөх, уот ис дууһаттан. Оройуон дьиҥнээх хомуньуустара, особенно бөһүөлэк иһинээҕилэр кэлэннэр атах тэпсэн, сирэй-харах көстөн олоророннор дойдубут иһигэр туох балаһыанньа үөскээбитин, особенно ыарахаттарын туһунан, бу ыарахан балаһыанньаттан хайдах тахсыахтаахпытыгар хомуньуустар тугу гыныахтаахтарый, тугу иэстээхтэрий, туох соруктаахтарый диэн кэпсэтиэх тустаахпыт диэн. Ол оннук кэпсэтии буолла. Уонна бүтэһик бу мунньахха туруорбут сыалбыт диэн бу ааспыт субуотаҕа Дьокуускайга буолан ааспыт Дьокуускай хомуньуустарын конференциятыгар Саха сиринээҕи коммунистическай рабочай партияны тэрийиэхтээхпит диэн кэпсэппиттэр уонна тэрийдилэр. Биһиги ол кинилэри кытта сүбэлэһэн баран эмиэ бу партия арахсыбат сорҕото составной чааһа буоллун диэн так мустаммыт мунньахтаатыбыт уонна ол сорукпутун ситтибит диэххэ сөп. Уонна эбэн эттэххэ маннык бу Саха сиринээҕи коммунистическай рабочай партия ханныгын да иһин инники өттүгэр ол хойутаан буолар дуу, сотору буолар дуу, балаһыанньа курдук ону үөскэтэр буолуохтаах. Россия коммунистическай рабочай партиятыгар хастаабар киириэхтээх. Дьэ, сонон бүтэн хаалбакка бу онно киирэн баран Россия коммунистическай рабочай партиятын кытта бииргэ бииргэ эмиэ составной чааһы буолан уруккубут курдук Сэбиэскэй Союз үрдүнэн үлэлиир коммунистическай партия туох эбиитэ туох диэн аатырара буолуохтаах диэн. Онон бу бүтэһик сыалбытын толорорго маҥнайгы хардыыбыт буолуохтаах. Ол хардыыбыт үчүгэйдик ааста. Уонна инники өттүгэр ити биһиги эрэл баҕабыт, биһиги эрэлбит, билигин туруорбут сорукпут олоххо киирэрэ нубугатын муна. Эриэрдик кэлэн мунньахтаатыбыт. Бу мунньахтан улаханнык астынан үөрэн барарым. Так. Уонна биһиги дойдубутугар билигин политическай охсуһуулар сытырхайбыт кэмнэригэр санаата муммут эдэр ыччакка эһиги туох кэнчибэлиэтигит? Ити бүгүн мунньахха бары кэпсэтээччилэр эппиттэрин курдук мен хатылыы барбатым, баар сорохтор эппит буолуохтаахтар, баччааҥҥа диэри оскуолаҕа эдэр ыччат тутуллаан баран бу боппуруоска тохтообото ээ диэн ону мен хатылыахпын баҕарбатым, билиэмэ да кылгас этэ. Хаамай эппиккэ дылы партия бэйэтин кэккэтиттэн достойнай ох дьоннортон решительно босхолонон баран ол аҥардастыы кырдьаҕастарынан муҥурданан хаалбакка эдэр ыччаты кытта буоту күннэтэ ол оскуола дуу, атын трудовой коллектив дуу көрдөһүүтэн буолбакка бэйэ баран кэлэн бэйэ инициативанан өйдөтөн бу баар балаһыанньа туохтан буолла, балаһыанньа хайдаҕый, бу ыарахан балаһыанньаттан хайдах тахсыахтаахпытый, ол онно коммунистическая партия особенно киноастаабы инникеттүү киириэхтээдэр иччэ туох соруктаах туһунан биһиги чахчы үчүгэйдик үлэлиирбит наада. Бэйэбит туһаммыттар. Онно именно ыччаттары тардар тустаахпыт. Именно ыччаттары эпикетологон аҥардасты биһи кэскилбит эрэ кини туһанан кыһаллыахха диэн буолбакка именно кэскилбит диэн биһиги хассыҥҥыбыт өйүүбүт инники биһинэн дьыалабыты салкаан барыахтаах дьоннорбут биһи оҕолорбут сиэннэрбит биһи эрэ ыччаппыт буоллаа олор олорго бэйэбит өйбүтүн санаабытын бу дьыалабытын тиэрдиэх онно тардыах ону ону кинилэргэ сүктэриэх оны эстэтибиэтэ булан дальше ыытыах тустаах. Дмитрий Спиридонович интервьюбут иһин улахан баһыыба. Уонна ситиһиилэри баҕарабыт. Пожалуйста. Ол мунньахха биһиги манна кэлэн олорор Георгий Алексеевич Степанов баар. Кини хааны мунньахха партия чилиэттеринэн куоластанан ити этэллэрин курдук араас рабочая коммунистическая партияны Үөһээ Бүлүүгэ халайарга председатель курдук талбыттар да Георгий Алексеевич. Ол курдук биһиэхэ Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын түөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын бочуоттаах бэтэрээнэ, Үөһээ Бүлүү улууһун, Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Үөһээ Бүлүүтээҕи компартия салайааччытыгар тыл биэрэбит. Бастатан туран, манна мустубут табаарыстары бу кинигэ, үрдэ үчүгэй кинигэ таххыбытынан уонна дьиэ кэргэн тылыгар уруоната анаабыт курдук буолбутунан уонна манна олорор кэрэ ааттары кэлэн иһэ бырааникытынан ититик истиҥни аҕа көмүллэ. Баарын оло үчэй баатык көппүттэрэ бу кинигэ такыытыгар уриппут Агния Дмитриевна кытта минута алтыспытым ыраатта. Манна Үһэ Бүлүү улууһугар дьаһалтаҕа бастакы холбуйааччынан олорон кинини кытта биһи удачнайга көтөһө дьиэппит, ол торукпут ити баахтабай ньыманнан үлэлээҥҥэ ыччаттары оннолорун булларын диэн этэ. Ол үрдэ ыарахан уустук дьыала этэ. Оннуттан нара удачнайга олорооччулар отон бэйэлэрин политикаларын сыараһатыыллар этэ. Онута биһиги бэйэбит эмиэ өйдөөх-санаалаах дьоммутун бэйэбит этиибитин киллэрэ сатыыр этибит. Ол туһунан уонна ити оҕолор тустарынан үрдээх үчүгэйдик ити эппит «Невидимые грани Якутского алмаза» кинигэҕэ ити киирэн турар. Ону мин тоҕо итиннитэҕин диэтэххэ, Агния Дмитриевна үрдээх үчүгэй туспа буолла истээх уонна оттон суруйар талааннаах диэхпин баҕарабын. Уонна то бэйэтэ кинигэлэрин даатын үрдэ үчүгэйдик айан таһаарар эбит. Оны невидимые грани Якутского алмаза диэн мөккүһэр диэппит. Маннык аттыны уохтаах эбит диэн. Онто кэлин токуйдаагыта хам хөпкө аттаабыт эбит итинник. Уонна того свет мир күнүшүдүмиэ ити табыллыбыт аата диэки кинигэ аатыттан бастаан табыллыытыттан тахха. Онтон дети Дмитрий Спирденов туһунан кэпсэтэххэ, ото кини туһунан киһи күнүн арада кэпсиэн сөп ол гынан баран кинини оттон үрдээх, дьиҥнээх булгуруйба санаалаайты коммунистын хаама сөпкө эттигит. Ити мунньахха мин баарбын, ити мунньаҕы тэрийбитим. Ити мунньаҕы иннинэ Якутскайга баран ити этэр рабочай партия тэриллиитигэр Антон Николаевич Алексеев алтатынан күннэ партия тэриллибитэ. Онтон вместе мин оччолорго партия үлэтэ райкомун иккис секретарынан үлэлиир кэмим этэ партия истэригэр. Онон партиябытын үрдээх түргэн баҕайытык тохтотон кэбиспиттэрэ. Биһиэхэ буоллаҕына Михаил Федорович Николаев ким хайа иннинэ аан бастакынан Саха иһигэр ити дьылын партияны тохтоппута. Онно буоллаҕынаттан ити кэмнэр үрдэ уустук күннэр дьыллар этэ. Мин партия көмөр бүтэһигин хоҕутаан хаалбыт. Туох баар документацияны, туох баар дьиэни уоту тутан. Онно прокурор күн айарыыр этэ. Эһиэхэ туох эмит документ кэллэ дуу, ким эмит туох эрэ диэн звоннаата дуу, туох диэтилэр, тугу эттилэр, тугу ыйдылар кэлдилэр. Ол аата үөһэттэн онно хадаанньа бэриллэн ким эмит оннук хаҥар билигэрбит буоллаҕына сразу мир ылан иһэр кэлэн быһыылааҕыт. Уонна киһинэн буоллаҕына аты биллэн турар кэмэ дьикти баҕайы буолан куттанар дьаахханар да баар этэ. Ону ити Митэ Испидешеппитин курдук хаамай дьиҥнээх коммунистар алҕаһа буолбат тоҕо ончики быылар. Онтон ити мунньахпытынан рабочай коммунистскай партия диэн тэриллибитэ. Это Россияҕа эмиэ итинник тэриллибитэ. Онтон салгыы ити кэлин ааппыт кубулуйан билигин Коммунистская партия Российской Федерации буолан турабыт. Бары холбоһон рабочий иҥин оннук диэн туохтаҕына арахсыыта суох. Ото дьиэтэ испидиэнэ буоламмын олох оскуола үөрэнэ сылдьаммын манна киирэн көрдөхпүнэ оттон күрдээн толло көрөр этим. Улахан оскуола дириэктэрэ туохтан Курбадьыан уол оҕото аҥаран-иҥэрэн киһи хаҥатыттан да толлуо курдук. Уонна биһи Давыддан туохха Олимпиада киирэр этибит, наар онно киирэн бүтүн онно хаҥаран-иҥэрэн сылдьаҕын. Оттон дойдубуттан это манна холкуоска үлэлиһиидэн, хомуска тэрилтэ үлэлиһиидэн оттон дэҥҥэ биир мунньахха кэлэн оттон тыл этэрин истэр этибит, онтон ити үчүгэйдик Томпоҕо үлэлээн баран аты бу дойдубар эргиллэн кэлэн партия көҥүлүлүүр кэммэр билсэн турабын. Маҥнайгы билсиһиибитигэр кини туох идэлээх эбит Маҥнай кэлбит киһи дьиэтигэр сылдьар эбит. Миэхэ көтөн түстэ. Онтон Валентина Николаевна кэргэним үөрэппит кыыһа буоллаат этэ. Инньэ гынан дьонтон үөрэ-көтө көрсөн остуол тардан чэйдэттибит. Оннотон кэпсэттибит. Оттон кини билиитэ-көрүүтэ диэн сүрдээх дириҥ буоллаҕа дии. Ол гынан наһаа мин онно экзаменныы да хайыы да буолбакка, уопсай балаһыанньаны кэпсэттибит. Онтон миэхэ курдугуйан турда, все хорошо диэн буолла даҕаны камарааллан оттон мин батыһан тиэммин атаардаан такыйбын аһатан баран чэйдэтэн баран атаарыы да культура буолла Оны ити бу реком дьиэтигэр ааһан баран дальше я сам бүттэ онно бара турда так киирэ аллан уонна туох иккис түгэни кэпсээтэххэ Кини сүрдээх тугу тэйэлиһимтиэтэ буох киһитэ. Бу куһаан диэбитэ. Манна Бурцев Иван Хименевич диэн Чомчоһу кытта улахан геолог кэлэ сылдьыбыта. Биллэр геолог уонна биһиэхэ сир баайын хостооһунан дьарыктана кэллэхтэрэ. Ону Чирэһэп Хоруулов хоһугар Олорбут хоһугар историческай хоско олоробут иккиэн. Мин былаана промышленность уонна геология управлениетын начальнига диэн ой бу тоҕус дуонастаахпын ханна да оннук дуонас суоҕа то биһиэхэ үһэ билигэр баар оччолорго. Ону арай биирдэ олордохпутуна Дмитрий Спидович көтөн түстэ. Остуолу сайтты, хоммоойдук. Эн өссө сирэйэ хоһоону фургыһай дьэрибиккин. Эн уйбаһымын иһин ото урук элэ түһөстө бу сойтаа де. Били туох Брежневка алмааһы таһан онон үчүгэй буолбут эбит диэн биир Москва корреспондент Комсомольская правда суруйан турар. Онтугутун Уйбаан Именно суруйбут дии санаабыт эбит журналист это, күүстээх журналист это ол. Уйбаан онтон аны дьэ өтөр буолбата чаҕыйах хонук ааспыты кэннэ эмиэ көтөн түстэ. Онно Уйбаан илиитин берер. Ошибка вышла. Отугутун Алҕаһан аты киини этэйдэр эбит, онтукатын билинэн ити эмиэ улууттан тахара, билинии холбура. Улаата киһи хаачыстыбатын көрдөрөр. Онно чэ уонна партийнай мунньахтар бутуйан тыл эттэҕинэ кинини хайаан даҕаны сүрдээх итирдиригис хоһоонноох уонна да практическай материаллардаах. Уонна кини этиитин киһи иһиттэр истэн олоруох курдук этэ. Онтон үрдээх үгэлиир-амалыыр этэ. Мунньахтарбытыгар кинини да биһиги истэр этибит. Онтон улуу хомуйуһун да быһыытынан ото Улуу Октябрьскай революция күнүгэр орто дойдуттан барбыт. Баран билэр буолуохтааххыт. Онон дьэ ити история хаалбыта үрдээх үчүгэй. Агния Дмитриевна ити туох туһунан кэпсээбитэ, маннык туох баар диэн, видео баар диэн. Онтон кыа ханыгар күөх көһүннэҕинэ итини хос устан ылыахпыт үһү эбит. Биһиги бэйэбит. партийнай архыыппытыгар уоннаттан үлэлэргэ көрдөрөргө үрдээх үчүгэй буолаат. Хомуйуох иһин диэххэ наада. Хомуйуох иһин ити Дмитрий Спиридоновичпыт ити ыччаты тардык диэн кэриэһэ кыайан туолбакка сылдьар. Оҕончо коммунистаахпыт. Гынан барантан уонча эдэр ыччаттаахпыт. Ол биричиинэтэ биллэр. Билигин оттон билиҥҥи былаас холобура партия чилиэнэ буолан баран холобура оскуола дириэктэринэн да эбэтэр тэрилтэ алаастан да үлэлиири үрдээнэ билээбэт. Уонна оттон ханнык баары үлэлэ киирбитин итини хайдах кири харахтарынан көрөллөр. Хотя партия туһунан сокуоҥҥа этиллэр Онтон хаһан эрэ инникитин ити балаһыанньаттан Дмитрий Спиридонович эппитин курдук буолуо дии саныыбын. Это биһиги баарбыт, биһиги били кырдьаҕаспыт эппитин курдук тыыннаахпыт уонна баарбыт да хорута бэйэбит социализмы идеятын оттон өрө кэпсии-ипсии онно угуйа туруох буоллаат. Махтал. Дьөгүсүшкэ махтал. Уоннаттан дьөкүллү доҕоттор бүгүн буонтан тахса 14 5 киһи тылла онон мүнүүтэбитин 5 мүнүүтүттэн 6 мүнүүтүн этэргэ бэлэмнэнэбит. Билигин эмиэ бу үлэтигэр барыахтаах Кынатов Юрий Васильевич Саха Республикатын үөрэҕиитин төлөөх үлэһитэ кэлэн олорор. Кини өр сылларга Дмитрий Спиридонович оскуолатын гар директорынан өр сылларга үлэлээбитэ. Билигин дьэ улуустааҕы үөрэх управлениетын начальнигынан талылынна. Ону өссө эҕэрдэлээн биһиэхэ таана. Дмитрий Спиридонович саамай дьэ үөрэппит оҕото кини диир. Дьэрэ. Иккис күнүн. Балтараа күн буолла. Күндү аҕа саастаах убайдарым, эдьиийдэрим барытын бу кинигэ тахсыбытынан эҕэрдэлиибин. Свет бүгүн мужчины Оннуттан Агния кинигэлэри барытын көрбүт кинигэлэрим икки кинигэ иккис кинигэбэр кыратык суруйдум эмиэ ити. Вот бастакы барыты быраатым туһунан суруйдум. Иккис барыты үчүн туһунан суруйдум. Уонна улаанаттан мин туох диэхпин баҕарабын ити бу бүгүн үлэлээбитим бастыыр күнүм. Чудуум алҕаата диэхпин Конечно, оскуолалар үчүгэй этэ баҕаллар. Үчүгэй. Олорон оттон атын үлэни эмиэ уруулаан көрүөххэ кэлин кэпсэммэ курдук диэммин эмиэ көрүстүм манан үлэлээн эрэбин оту көстүү буолла Директордиибин директордаатым 12 сыл үчүгэйдик уонна пока бар дииликтэринэ үүрэликтэринэ бэйэм бардым школаттан үчүгэй эрдэххинэ вовремя барар буоллаа вовремя барыахха наада Айахалны үүрэн киирэн барар. Хайа мууну оҥорообун диэннэр. Уонна бэйэбит уолбутун үөрэнээччибит дириэктэринэн хааллардыбыт. Сергей Николаевич Табдахевскай диэн өйдөөх. Испирдиэнэ биэнэ буолла, үөрэнээччим Оскуолаҕа үөрэппит гимназия выпускник бүгүн ити баран анаара олоробут. Прикаһа тахсыбыта бастакы подписпын ону баттаабытым. Вот, тут Дмитрий Спиридонович туһунан этэр буоллаха, дигэр биир биир үлэһэ үөрэппитэ. Онус кылааска обществознание диэн баар. Обществоведение. Ону уллаҕына биһиги кылааспыт боростуой барахап барахап оскуолун дэрдэхпит дии. Боростуой кылаас этэ, восемнадцатый. Оскуолаттан кэлбиппит үксүлэрэ анаабыт кэлтиктэр. Ол били дьэ икки урокка хордооччулар, икки учуутал. Биир буоллаҕына физика, Александр Семенович Воскресин диэн учууталым. Хата нэдиэлэ элбэх баабыт, элбэх баа, это физика буолааччы, боростуой школа диэтэххэ. Оны киирэ-киирэ дьэ миигин хордоон тахааччы. Оны уонна үөтүспүт суругар биир да киһи тыыммат. Холобура математика уруогар биһиги уоттарбыт бүтэһигинэн киирээччилэр эбээт. Бастакынан кимнэ киирбэт, үчүгэй кэнтэн эбээт киирээччилэр. Оннук идэлээх буолааччылар. Английскайга айын дьон буолбучча ыарахан соҕус буолааччы. Дмитрий Спиридонович уруогун иннигэр единственный урок диэххэ сөп буоллаа онус кылааска. Ону журнала аһыллан турар, дьуһуурунай суруйар эбэһээт ким уоҕун уонна бары олороллор тыыммакка. Ким оҕонньор кэлэрэ. Оҕонньор кэлэн баран, кэлэн баран, оннук көрүтэлээн баран Так, Юра здесь диэн буолар. Уонна миигин кытта кэпсэтэр. Оттон күн уруок аайы миигин кытта персональный дьарыктанар курдук этэ. Кинигэни көрбөт этэ, кинигэни наадбат этэ үчүгүйкэ. Бу политическай ситуацияны ырытан таххарата, бу перестройканы, Америкалар тоҕо биһиэхэ бүрүүллэрий, тоҕо куһаҕаный, ити ханна тиэрдиэрий, үскэ үс ыһыллар кутталы, барытын өтө көрбүтэ, үчүгэй баатык эппитэ. Ол барытын көрөр, өйдөөх киһи чөтөөн барытын көрөр эбит да. Дойду ханна баран иһэрин. Өйдөөх эбит. Ол буоллаҕына ту биһи оҕолорбут это главное миэхэ дааччылар Бүөтүспүт диэн суругу кэпсэтээр эрэ үчүгэй Бэйэлэр тыыппатын Физика Александр Ивановичка хойут ыйытар буолла. Александр Иванович бу миин туотта хотлаччыны физика диир. Физик ботоппун билэр этим диир. Оту класска киирэн баран урок баран надо диир. Кими ыйытах билион. Кими да ыйытара буолт. Ол проваллыам да, оны нemi ыйыташым диир. Ол оннук да учууталым буолла Колсуоттаах, колсуотум билигин да баар шүйба Светлана Георгиевнаны бар билээх. Учитель учителя, ол иннигэр Надежда Ивановна миигин колсуоттаабыта, Николаева мин учитель учителя, ол иһин учителыгар үчүгэй этим. Ол да өттүнэн уопсай тыл быһылаах кини бэйэтэ мүһүндээх үчүгдүк аҥарар үчүгэй үчүгдүк суруйар этэ. Литературда элбэх пакетинаах киһи буолан сразу оннук миэхэ үчүгдүк кыайаннаспыт. Били тааммын көрдөҕө иһин үчүгэй значительнай киһи эбиттэ. Аҕыйах боппуруостарынан, аҕыйах тылларынан, аҕыйах оборотунан сразу билбитэ. Уонна миэхэ үчүгдүк, отой үчүгдүк сыһыаннаһар. Уонна аҕабар иһин дьээччи. Уонна Киирдэбит по политическим делам Алана Лукин диэн перехекретарь баар. Аа, ону түһүмлээбэт этэ. Оттон мин аҕам Лукиннин үчүгэй этэ, хаах муттургар этэ просто. Атлетист Ону кэлэн дьэ аҕабын агитациялыыр этэ. Лукины тоҕо өйүүгүнүй? Оннук дии туохтааччылар, дебаттааччылар. Баҕастаан диэн аҕам учууталатыттым. Туох паммы, көннөрүк типография директора. Вот, ону улаанаттан медиспит сол ааһан иһэн, баран иһэн, кэлэн иһэн дьоно аһааччы ураанньыктарга аҕабар киирэн таҕааччы, миигин кылы быһа хайаан үөрэхпэр барарбар билимин туох Косовону журналист буол диир буолла. Шүрбат Хуриан диир, нууччалыы. Шүрбат Хуриан журналистикаҕа бар диир. Уонна эн дьээдьээй буолгун, онон эйигин ылыахтара инник буолла. Эн туоххун диир, короче, преимуществолаахын диир. Оттон история бардахына, билигин хайдах история буолан, историк буолан билигин уже райкомнаабахын, хайаабахын, инник диэн Историк бу райком диэн этэ. Оттон Дмитрий Студенович бу миэхэ туох диир этэ? Историк буоллахана туһалаах киһи буолуоҕа. Ордук ордук туһалаах историк этин нуучча тылы арыйын барылаан. Аата журналистика диэн. Ону кэлин махтанабын учууталбар тоҕо журналист буолбутум буоллар тоҕо сылларга баар өлбүт буолуом этэ диэн. Улахан статьялары таһаарар. Ынырдаахай бириэмэтэ өттө. Журналистар да кытаанахтык суруйаллар этэ. Мен бэйэм характербын мен хаус эдэр сылдьан оннук явно оннукка киирэбин. Саныыбын уонна той дьаһайбыт буолуо этилэр диэн. Ону учууталбар махтанабын история все-таки киирэн үөрэнэн тернистэй оҕустуһуулунан буолбун булан учууталлааммын 16 18 сыл учууталлаан элбэх историги эмиэ иитэн таһааран оҕолорум бары үчүгэй үчүгэй үөрэнээччилэрдээхпин киэн туттар учууталлар да бааллар дириэктэрдэр да арааны профессиялаах киһи элбэх онон буоллааттым учууталбар махтанаммын. Туох улахан махтанаммын ити оскуолабытын ааттаабыппытыгар мин эрэ буолуо элбэх киһи хайаатаай туруорустаайынна. Ута аяқ киһи утарсар киһи баар этэ билбэт дьонно. Так бары испирдиэнэп диэннэр бары туруммуттара онтон үөһэ өттүттэн били Они туора ким эрэ геройу да тугу Иван Ихакайятаабыт. Миронов этэ да. Баҕа баҕа сырдык билэр бу. Хас да кандидат баар быһаатын ааттан ааһыга. Оттон норуот сүрдүк испирдиэни өйөөн хайаат Тухай боруон иһин үрдээтэ Туруорсааһыҥҥа. Мунньах ыйымматы буолбута ини. Тула уорбалааһын баар быһылаата дьоннорго. Вот итинниттэн испирдиэнэм аатын хайыы сатыыбыт, оҕолорго өйдөтө сатыыбыт, туохха хайыы сатыыбыт ити учууталларга иһин, но все-таки наһаа үчүгэйдик тиийбэт дии саныыбын мин. Ону булла бу Раиса Дмитриевна кэлбитин решение. Кэлэн онно үлэлиир, просто классный час ыытар, постоянно оҕолорго тиэрдэр, итинник гынан тэһин бэттэх кэлии курдук буоллар быһалаах. Потому что учууталдан хаалалар ба. Учуутал өйдөөтө биирдэ оҕолорго тугу эрэ тиийдэр ба. Онтон учуутал наадыйбат буолла кэлэн уже тухтаабат ба. Раиса Дмитриевна махтаныам этэ кэлэн үлэлии дьэригэр оскуолатыгар кэлэн улахан күүс буола дьэриттэн үөрэбин. Вот. Уонна тикенаатын кубок хаста да тэрийбиппит историктар турнирдарын ону бу 11 13 кулун тутарыгар үс учууталбыт аатынан кубоктары тэрийэбит параллельно. Кубок Семенова диэн Александр Иванович бары өйдүүбүт. Математиктарга, кубок Егорова диэн физиктарга уонна кубок Спиридонова диэн гуманитарийдарга бараларыгар быйыл гуманитарийдарга бараларыгар Оччотула, хатыла английскай уонна историктарга. Вот. Онно миэттэн традиционный дьиттэр мигалихтара. Оруттан Петр Петрович народный учуутал бэк народный учуутал СССР кэлэрин тухары ыҥыра турабыт. Оҕонньору үөрэн бэйэтин астынан аай манна кэлэн Аха иһигэр кэлэн үөһэ үөһэ булла кэлэбин атын иһингэ барбаппын дии. Онна Питертэн биир математик уол кэлиэхтээх кини эмиэ үрдээх көбүлүүр манна кэлэрин. Онон булла испирдиэн аатын ааттатаатыыбыт, учууталбыт аатын, уонна достойно үлэлиэхпит кэлин аатын өссө дальше ырдатарга уонна тарҕатарга умнубаттара курдук. Спасибо говорю. Юрий Васильевичка махтал буолун. Дьэ бүгүн отон бу Дмитрий Спиридонович оҕолоро таһынан сиэннэрэ, хос сиэннэрэ отон элбэхтэр, онтон бу оҕолор бары үөрэхтээх сиэннэр боҕо бааллар. Бу бүгүн биһиэхэ биир сиэн кэлэн олорор Попов Ян Анатольевич, Бүлүү куоратын мэра Дмитрий Спиридонович сиэнэ, баалыста. Дьэрэ. Аа, Биир икки тыллаах этэ дьону хайгыыр уонна быһа эппэккэ. Онон били оскуолаҕа дьэн Юрий Васильевич биир сылы тетрадь сочинение суруйбут этэ. Ону булана мин каникулга дьараммын истибитим. Папа биир сылы кэпсэтэ диин кытта. Ону эппитэ, бу кыната Юрия Юра диир. Суруйбут сочинениетин доор, Ксения, мин киэһэли баһаахтым, тыыппалаах оҕо тахсыыһы диэн. Мин бу оҕолаан Юраны хатты билэхпин, Юра сине билбэппин, честно, эрдэ барбаҕым дии. Ол курдук биһи ол кини учуутала, ол кини директоры эппит тыла, туобутуттан биһи бэйэбит үөрэбит, тоҕуна ол тирээбит кэлин баҕа булуохпут көстүөҕэ, ол гыныма итинник кэс тыла этиллибитэ бара турарыттан биһи эмиэ үөрэбит. Буолбат да? Чахчы үчүгэй улахан тетрадь онно хаалбыта. Уонна бу Барытыгар үтүө күнү. Во-первых, большое спасибо, то, что собрались. Бу бүгүн мин эһэм кинигэтэ үрэхтэниитэ. Эдьиийбэр Агнидерина улахан махтал. Хаста хаста кинигэтэ буолан турар. Уже как один из таких венцов творения было. Желаю еще своей тете любимой долгих лет активной, активной писательской карьеры, потому что сейчас время такое, то, что везде кадровый голод, И вот такие профессионалы своего дела нам всегда будут нужны, люди. Потом мен бэйэм биһиги кыйаабыт сирин Бүлүү куората буолар. Эрээри Үөһэ Бүлүү миэхэ иккис дойдум буолар. Кыра оҕаспыттан манна халай оттооммун, элбэх оттон көлөһөн тоҕоммун, эмиэ үлэҕэ сыстаммын человек труда буоласытын оччолорго. Ол иһин ол билигин ол оччолорго үлэлээбитим кыра дьон кыйханым бу. Оҕолор бары сөтүлүү дьыллар, оҕолор бары ханнара үллүү дьыллар, билэпиэтии дьыллар, күлэдии дьыллар, кыйыллар, бүлүүгэ башта дьоннор оҕолор оттоботтор. Оттон билбэттэр, хайы бардын диэн ыйыталлар, не понимаю, где. Ону была такая немного обида. Билигин хараан көрдөххүнэ, наоборот, ол эһэ үөрэҕэ баар буолан, эһэ баар буоланнар, үһэ билуусунан мана баар буолан, я закалился в тяжелых каких-то боях со стеном где-то, да, и с тяжелых боях с комарами, с машкарой. Ол иһин билигин оттон для меня это большое подспорье. И сегодня ну, работаю на такой должности, более-менее ответственной. И вот эта работа, это детство, базовый труд, который был заложен моим дедом, моей семьей, да, матерью, отцом, до сих пор им помогает как-то достигать все большие вершины. Оттон эһэм Бүлүүгэ эмиэ биллэр көстөр ки элбэх бас көс киһиттэн ыйытасахпына директордартан үлэҕэри үлэһиттэриттэн ыйыттахпына бары билэллэр Денис Бүдөнөс Бүдөнөп түнүрдээх аатырбыт директор баар этэ элбэх туохтарга мунньахтарга көрсөөччүбүт билсээччибит үрдээх оттон билиитэ билиитэ дириҥ киһитин этэллэр уонна кини тугу эбитэ ВПУ Вилюйское педучилище уонна стена выпускников тимар выдающихся уонна эһэ харскыта бар соответственно ол күнэй ол эһэ мөссүөнүн мэтириэтин почти что 600 оҕо көрөр туга билигин 600 оҕо үөрэнэр очно күнэй на самом центральном месте коридорга бар ол иһиттэн эһэбит туга Бүлүүгэ эмиэ аттан тура диэххэ оттон Уопсайынан оттон билин этилибин курдук дьиэ кэргэн сыла буолу турар. Былырыын год педагога наставника, как раз таки бу книга таххара ровно символично буолан таахта диэххэ наада. Да жалко то, что сейчас нету детей здесь. Оскола олор эдэр көлүннэр хоқтар, потому что биһи, конечно, билиэп. Денис Спиридонович, Ксения Ларионовна, все знаем. Мы родственники, друзья, вот, соседи. Но вот было бы еще лучше, если бы здесь были дети, чтобы для них был пример, как это вот в советское время воспитывали детей в многодетной семье. Да, устуктар бар устар диэн устуктар бар диэбэккэ быһаҕас таас барын диэбэккэ элбэх оҕону иитэн таһарбыт ыал диэн аҕыйах буолла. Билигин оттон дьоннор бииргэ олох дьон ыараханнар көрсөннөр кыйыллар оттон тикаллы эбэй көрөллөр диэххэ вот это было как раз таки для них светлым примером то, что вот люди раньше, не считая с личного времени, воспитывали много детей. И выражаю благодарность библиотеке за то, что сегодня организовали такой прекрасный день, прекрасный вечер воспоминаний о нашем деде. Да? Пускай библиотека дальше будет развивать качественно свою библиотеку, свою литературу. Огромная благодарность также муниципальному району, селу, наследственному совету, потому что тоже я знал, знаю то, что много было помощи оказано со стороны тех администраций. И как раз таки у нас в прошлом году в городе Вилюйске было юбилейное мероприятие, связанное со 150-летием Петр Староватовтен. Сахалаттан бастакы үлэ геройа бар, Петр Александрович Староватов. Как раз таки первый заявитель алмазоносницы реки Вилюй, кини чинчийэн онно биллэрэн туруорсан Бүлүү өрүскэ үөһэттүгэр алмаас бар буолтаахтан хайабыт киһин чичибикки ол кини былырыын 101 сахан билэтээппит. И как раз таки в прошлом году манна былырыын эһэбит 100 сыла биллэрилибитэ нэһилиэк советынан. И это доказывает то, что вот как раз таки Денис Свидонович был человеком, ну, великим в рамках вообще нашего района, республики, и поэтому вот высоко оценивается районная администрация целой республики. И еще раз всех, кто здесь сегодня присутствует, благодарю за то, что вы пришли с нами поделиться с нашей радостью. И всем желаю счастья, здоровья, чтобы всегда у вас было все хорошо. Спасибо. Махтал буолла. Дьэттэн. Эмиэ ырыһыттарбын ыталаан кэбиһээрэбин бары үлэлээх хамнастаах дьоннор. Саха норуота былыр-былыргаттан ийэҕэ сүгүрүйэр, дьиэ кэргэн иллэх олоҕор ийэ оруола аһары улахан. Оҕо биллэн турар, ийэ ыйа, күнэ, кэлэр кэскилэ, инники эрэлэ дьиэ кэргэн туллар тутааҕа буолар. Онон дьэ ийэтэ уоҕуттан биһиги ханна даҕаны оттон хаамай бастакы биһиэхэ олохпутугар сүнньүбүтүн буларбытыгар үчүгэй ыал ийэтэ үчүгэй ыал аҕата аҕаны буолу аҕа үөрэтэр ордук буолу гынан баран биир ийэ сүнньүн булара дии саныыбын. Онон дьэттэн билигин ийэҕэ аналлаах үчүгэй баарыаны хакааһынан биһиэхэ бүгүн Гин Виктор тылларыгар Владимир Мегуля музыкатыгар «Поговори со мною, мама» диэн ырыаны толорор улуспут талааннаах ырыаһыта Наталья Ильина. Таһынан биэрэхиҥ эрэ наһаа үчүгэйдик ырыатын истиэхиҥ уонна. Давно ли песни ты мне пела, Над колыбелью наклонясь? Но время птицей пролетело, И в детство нить оборвалась. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой, Мне снова детство подари. Довольна я своей судьбою, Того, что прожито, не жаль. Но как мне хочется порою Вернуть безоблачную даль. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой, Мне снова детство подари. Минуты сказочные эти Навек оставлю в сердце я. Дороже всех наград на свете Мне песня тихая твоя. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой, Мне снова детство подари. Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Поговори со мною, мама, Мне снова детство подари. Наһаа үчүгэй киһи дуһатыар киирэр. Дьэ күндү доҕоттортон билигин дьэ үөһээ бүлүүбүт биллэр көстөр дьоннор буо манна бары даҕаны тыл этэрдээх дьоннор кэлэн олороҕут. Онон хотугу оҕусу биэтилээн иһиэм мүнүүтэбитин эмиэ тутуһуохпут алтаҕаллаттан хаамай уһаабыта. Чинохо Василий Васильевич кэлэн олорор Саха Республикатын үөрэҕириитин түүлээҕи учуутала гражданский килбиэн анал бэлиэ хаһаайына Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо улуус депутаттарын сэбиэтин председателин солбуйааччы баһаалыста. Манна миэстэҕитигэр. Үтүө күн буолун эһиэхэ барыгытыгар бар дьоммор. Бүгүн тохсунньу мураан тымнытын кэнниттэн бу дьыл бэйэҥиттэн бүгүҥҥэттэн халлааммыт ылаанньыйан биһиэхэ саха норуотугар дьоммутугар сэргэбитигэр кэрэ кэмнэр чугаһаан иһэллэринэн уонна бу кэрэ аҥаардарбытын чугаһаан иһэр бырааһынньыктарын итии истиҥ диэн буолла. Былырыын год педагогики наставника биллэриллэн сүрдээх үгүс элбэх тэрээһиннэр буолбуттара. Быйыл буоллаҕына ити дьиэ кэргэн сыла биллэриннэ сүрдээх элбэх тэрээһиннэр буолаары тураллар. Ол онно даҕатан биһиги бары бэркэ билэр ытыктыыр убаастыр Дмитрий Спиридонович Спиридонов сүүс сааһын туоларын тэрээһиннэ былырыын сир харатыттан саҕаланан баран булаан быһыытынан Улаан быһыытынан быйыл гый үөрэх дьылын быһа эмиэ барыахтаахтар уонна түмүктүүр мероприятиелара Кыайыы күнүгэр буолуохтаах диэн. Ото эһиги бары бары бэркэ билэр дьоннорум дьонум-сэргэм кэлэн олороҕут. Эһиги даҕаны үгүстүн миигин билэр буолуохтааххыт. Онон мин тоһоҕолоон билэтим этэ бу орто дойдуга төрөөбүт киһиэхэ дьиэтин тус бэйэтин олоҕор эрэ буолбакка, үлэтигэр-хамнаһыгар улахан эркээйи олоҕор дьиэ кэргэнигэр даары уонна кини аймахтарыгар суолу-ииһи хаалларар дьоннору кытта иһин биир киһи туох социальнай харамай буоларын быһыытынан алтыһан ааһар. Ону 200 сыллааҕыта манна үөрбүтэр тугунан мин манна хоро аҕыс класс оскуолатын бүтэрбиппитигэр яҥа юлия буоларынан сибээстээн сааха сааспыт оҕо саас диэн кинигэ презентациятыгар мин олохпор сүдү оруоллаах учууталым, классоводум Павел Николаевич Григорьев туһунан уонна бэйэм класспыт туһунан кинигэни сүрэхтэн буолбут онно бу манна быйылгы 100 сааһын бэлиэтии бэлиэтиир Дмитрий Спиридоновичпыт уонна дьиэ кэргэн тылынан улахан сүрдээх дьиэ кэргэн бу үөһээ Бүлүүгэ буолбакка Саха сирин үрдүнэн бүтүннүүтүн биллибит дьиэ кэргэн Спиридонович дьиэ кэргэнин туһунан бу сүрдээх үчүгэй кинигэ тахсыбытыгар мин тус бэйэм өтөн сэмэй кылааппын эмиэ киллэрэн турабын кылгастык эттэххэ маннык Дмитрий Федорович Студенов 100 сааһын туолуур бэлиэ күнүн хайдары далааһыннаахтык бэлиэтииргэ оччотооҕу үөрэх салалтата көһүүн соҕустук сыһыаннаһарын иһин мин бэйэм маннык өйдөбүллээхпин уонна маннык көрүүлэрдээхпин диэн баһылык солбуйааччы Тулусия Спиридоновна онтон сразу Владимир Хавилевскай киирэммин улуус таһымнаах улахан хамыыһыйаны тэрийиэххэ наада. Владимир Хавилевич эм туох председатель буолаҕын, Люция Спиридоновна туох солбуйааччы председатель буоларынна үөрэх управлениетын халалтата эмиэ буолар диэн. Онон халайар үлэҕэ иһин арыый сыстаҕас уонна хайдах буолуохтааҕын, хаһан буолуохтааҕын, хас түһүмэхтээх буолуохтааҕын, хантан үп-харчы көстөөх көстө көстөрө ордугун уонна судургутун иһин билэр буоламмын туох баар ол тэрийэр комиссия хаалайааччытыттан бүтэһик секретарыгар дылы тиийэ бырайыагын бэлэмнээн хайаан игиннээн улуус таһымнаах юбилейнай комиссия мунньаҕын ыыппыппыт. Ону Владимир Семенович Паскин бары бэркэ диэн билэҕит, кинини олох боростуой мин киирээт малтаччы эппитим. Биһиги улуу үөһээ бүлүүлэр үс народнай учууталлардаахпытына киэн туттабыт. Ону бастакыннан үс народнай учууталларын үөрэ хайаан даҕаны Дмитрий Спиридонович Спиридонов аата ааттаныахтаахтар. Бу Дмитрий Спиридонович туга суоҕа это суоҕа эбитэ буоллар Дмитрий Спиридонович сүүрбэтэҕэ көппөтөҕө өйдөөбөтөҕө өйөөбөтөҕө эбитэ буоллар бу народнай учууталлар ааттарын баҕар биһиги үөһээ билистиэ да уһаат эбиттэр ити маҥнайгытынан диэн иккиһинэн улуу бараахаппытын дорҕонноохтук ааттаппыт үөһээ бүлүүгэ ааттаппыт эмиэ спидирэбит бүһэн сэттэ сыллаахха бүһэн алта сыл реабилитация ылбытын кэнниттэн Онно Владимир Семенович бары бакка диэн билэҕит кинини быһаарсыбыта саамай сөпкө даҕаны диэбитэ. Уонна ол комиссия маҥнайгы мунньаҕар бу баһыла бала сонуга этилэрдэ, ону мин өйүүбүн, онон маннык буолуохтаах, итинник буолуохтаах, онон итини быһаарыҥ диэн кэккэ сорудахтары биэрбитэ, ол иһигэр бу Свет Немеркунши диэн кинигэ тахсыахтаах диэн. Уонна мин оччотооҕу төрдүс оскуола Салайааччытын кытта уонна Емельян Раиса Дмитриевна кытта үлэлиир буоламмын, билэр буоламмын, итини буола саатыам былааннаабыппыт. Оттон иһин сөптөөх тэрээһиннэр бардылар уонна барыахтара даҕаны Дмитрий Спиридонович Спиридонов туһунан. Онтон мин тус бэйэм Дмитрий Спиридоновичы кытта Тугуҥута кэпсэтэх остуоруйата уһун. Үйэ аҥаарын кэнниттэн күн бүгүн бу мин Дмитрий Спиридоновка талтыга турдаҕым дии бу холобура. Онно буоллаҕына олох кылгастык кэпсээтэххэ мин Бүлүүбэ дөкүүрсүтүн бүтэрэрбэр бу дойдуга кэлиэм да диэн толкуйдаабат хайаабат ийэ былааннамматах иҥнээбитим онтум оказывается Дмитрий Спиридонович Балгырын сүрбүнү кытта Михаил Спиридонович кытта истэр эбит онно кинилэр суруйсаллар да телефонун да кэпсэтэллэр эбиттэр миэхэ музыкаҥар хатаммакка сылдьабын биирим үчүгэй уоллаах улахан миэхэ ыытаар диэн кэпсэтиилээхтэр эбиттэр. Ону буолан мин ону билбэппин. Куоракка ЕГУ-га уһаҕана 5% квота диэбиттэригэр ЕГУ-га үөрэххэ киирэн хааллым. Онтон хаас халлааһын ыйыыта уонна сэргээбэккэбин төттөрүтэн кэлэммин туруу школаҕа сразу ыҥыран ылбыттара. Ыҥыран ылбыттарын үлэлиһиттахпына хайын Дмитрий Свиденович ити билиҥҥи киэрчийэр маҕаһыын монолти сааккардыгар дьиэтиттэн иһэр дуу, дьиэтигэр баран иһэр дуу, Ону сүүрү түһэн эрдэхпинэ утары хааман кэлэн баһылай, эн балаҕан ыйыттан бараха оскуолаҕа кэлэҕин, образование районуга диэн уһаҕана, ону кытта кэпсэтистим баһарылынна, эн миэхэ кэлиэхтээх диэтэ. Уонна ааппын сүнүөт хантан буларын хайыырбын биллэн иннигин 15 сыл балаҕан ыйыттан балаҕан ыйыттан ол Дмитрий Спиридонович Спиридоновы кытта бииргэ алтыһаммыт олоҕун тиһэх күннэригэр дылы туохтаабыт. Ону киниттэн үөрэммитим элбэх. Уонна аны туран буоллаҕына сүрдээх түргэнник уопсай тылы хайдах эрэ мин санаабар Дмитрий Спиридонович били мин ахиһин наһаа чугаһаппат быһыылаата гынан тоҕо эрэ миигин хайдах эрэ бэйэтиттэн тэйиппэккэ чугас соҕус тиийдэ диэбитэ ол курдук кэпсээтэххэ баһаам буолар араас формальный даҕаны неформальный да кэпсэтиилэргэ Онно биир бэркэ билэр киһи Дмитрий Спиридонович олох чугас киһитэ эппитэ бу мин бачча бу Спиридоновтары билэбин элбэхтик сырыттым даҕаны бу Дмитрий Спиридоновы кытта тэбистим олоророн утараһан олорор киһини эйигин көрөбүн бу бастакыннан диэбитэ. Уонна ыҥырас чыынаах оҕолор дьоннор дуона саадьанар кэлээччилэр ким даҕаны Дмитрий Спиридоновы утараһан арааччыта буолуох диэн. Онон буоллаҕына туох диэн биир, иккиһинэн буоллаҕына Тус бэйэм олохпор, дьиэ-уот сиринэрбэр, хайыырбар уонна салайааччы буолан үүнэн тахсарбар иннибэр эмиэ киниттэн сүрдээх элбэххэ үөрэммитим. Ол биир кылгастык эттэххэ, бу маннык диэн бар. Ити таас оскуола киирбиппит кэннэ мин Геннадий Васильевич солбуйаммын үс-түөрт ый дириэктэрдэр олордоххо Дмитрий Спиридонович Нура сааһырдаҕа диэн киирэн баран Вася мин куоракка сынньана барар буоллум. Бу таас оскуолаҕа киирдибит. Дьиэ-уот хаһаайыстыба тэриннэххэ наада, оскуолатын массыына суох. Оны эн алдьархай суруксуккун Михаил Ефимович Верховный председателэ, Климент Егорович правительство председателэ оскуола аатыттан кылгас гына массыына наадатын сурукта суруй, миэхэ дьиэбэр илдьэн биэрэр ол суругу мин хассын көтөбүн уонна сразу ол дьоннорун быһааттарабын диэтэ. Мин дьиэтигэр илдьэн биэрдим, Хассын оҕонньор көтөн ааллан түмүстүтүө хонон баран кисиэнньэ олоруон эрийдэ. Массыына баһаарыллыбыт, хуоппарын бэлэмнээтин. Ону сохтоон, димма хайдах ол хаҕан ол правительство Михаил Егорович Ефимович уонна Климент Егорович уровеньна хайдах сүрэ. Ону кэлбитин кэннэ специально чай кутан биэрэн остуол нөҥүө буолар табахсы олорорум ыйытабын оҕонньор Дмитрий Спиридонович вопроһун хайдах быһаарын дьэ бу буола киһитэ бөҕө бюрократия бөҕө онон манан буола буолуохтаатын. Ону улахан салайааччы киһи ахсырда ааттаан дэбэтэ киһи хойуп биирдэ киирэр таххар уонна конкретно баарса мин таҥаарга тиийбитим Климент Егорович приемнулар киирбиппин онно плащпын нэлэтэн баан киирбитим уордьаммын мэтээлбин батын кэтэһэрдэбин биир да охрана тохтоппотоҕо кыыс чыбыырайан көрбүтэ у меня договорено диэммин кэпсэппитим биир ону Климент Егорович таҥаарга аҕыс иннинэ киирдэ мин олорорбун көрөн баран быһа ааспыта кэлин илии тутуста дорооболосто киирдэ от-мас туһунан, дьон-сэргэ туһунан ыйыталаста, туох наадалаахын Дмитрий Спиридонович диэти уруппун көрдө, быһаарыахпыт диэн баран кыһыл паапка уонна бистэ диэтэ. Нөйө күнүгэр түлүппэннээтилэр оннук, оннук, манныка маннык диэннэр диэн. Онтон үөрэнэ мин бараха оскуола дириэктэр долларарым Феодосия Васильевна Дом правительства два аҕыс иннинэ үлэтигэр кэлэригэр онно үкчэлигэр кэтэһэн турааччы. Оны Феодосия Васильевна кэлэн хайа баһылай кэлэн тураҕын дуу диэн. Это биһи Батябыт Дмитрий Дмитриевич үөрэҕэ мин улахан халаячы уон тоҥолоттон тутуһан баран кабинетигэр тиийэр дылы сразу вопрос буматын баарта кэлэр. Итинник туохтарга иҥин сүрдээҕин үөрэппит уонна ол туох диэн дьиэ кэргэнин туһунан кылгастык тоҕо диэххинэ дьиэ кэргэнин туһунан бу муниципалитеттары бу баалары кытта барыларын ол инньэһэт 15 сыллаахтан улаалтыһан билэбин ол Оо, мына чуолаан өр кэмнэргэ бииргэ үлэлээбит Александр Дмитриевич билэппиккэ арахсыспат. Олоҕум арахсыспат аргыһа күн бүгүнүгэр дылы. Холобура уонна бу Барахов оскуолаҕа түүннэри күнүстэри кыһыннары сайыннары каникул каникул диэбэккэ тохсунньу тымныытын отигин өҥүрүк куйаһын диэбэккэ үлэлээбэт ханнааҕар бу коллегаларым эмиэ бааллар. Холобура онно бу дьиэ кэргэн диэн сүрдээх туох испидиэнэптэр дьиэ кэргэттэрэ. Мен де холоро ханна бүтүн лёт пламен диэн уобарас баар дии холоро. Оны кичиэнньэ олоруонна лёт андьахайдаахтыбын миэхэ дивидиспитин бэйэтинэн эппитэ бу уолаттар өтө миэхэ эрэ буолбатах уолаттарга бу кичиэнньэ олоруонна баар буолан мин бу күн бүгүнүгэр бу үлэлии хамныы сылдьабын онтаасын кини уоҕа улаханнаҕына тиийиэм биллибэт этэ диэн мастаччы этээччи Дмитрий Онтон бу оҕолор тустарынан эттэххэ, бу барыларын билэттиибин, күн бүгүҥҥэ алтыһабын, даары күтүөттэрин, сиэннэрин сорохторун билэттим, итиһибилин манна кэпсээбит кэпсээбит уол маннык итиннэ ынах үүрэһитин Ленин улуусаат бахкыр элбэхтик көрбөккүт буолу уонна ити эппитин курдук оттоомастаан диэн. Онон булааны бу тугах диэн. Ту уонна отдельное спасибо благодарность тебе было бу Агния Дмитриевнаҕа боростуойдук Агушуа диэн буолар. Мин кыратык хурусуттааччыбын да билэппикэ хахаллыы даҕаны нууччалыы даҕаны. Онон буолан бу кинигэ туоҕа не столько ол бу хуруксута буолбакка бу уонна бу кинигэнэн бэчээттэтэн таһаарыы эмиэ хамнаһын эмиэ билэбин. Уонна баран сөгүн билэппикэ холобура Агния история үөрэхтээх буоллаа дии. Туох лингвист буолбатах буолла дии уонна туох нуучча тылы уонна омук тылын нуучча тылы үүрү кыната эппитин курдук журналист иһин буолбатах гынан баран мин олох бэйэтэ тус туһунан көрүүтүн туһунан олох атыннык туохтаталан мин искинигэлэрин барытын билэттиибин онно буоллаҕына Ин ону маны өйдүүр киһи быһыытынан өйдөөтөхпүнэ сүрдээх истиҥник, иһирэхтик уонна олох атын тугунан киэрэспилиин атын ракурсунан көрүүллэр иҥдэн үҥ баалар. Холобура киһи өйдөөбөтүн даҕаны итинник туохтаатаххына өйдөөн кэлэр диэн. Онон Агния Дмитриевна улахан махтал. Бу эн үлэҥ, сүдү үлэҥ бу холобура свет немер кунушты итиннинээҕи позовут сердца и души Уонна бу кинигэлэр холобура туох диэн буолла. Эдэр ыччаттарга сүрдээх иитэр, өйдөтөр уонна холобур буолуон сөптөөх. Тону кэпсээтэххэ сүрдээх элбэх буолан холобура күн бүгүнүгэр бу эти мен олохпор көрсөн ааспыт бу холобура Дмитрий Денисович Алексеевич уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр махталым муҥура суох. Онон эһиэхэ итинэн өссө тылгыннарга махталбын билэрэн тураарыммын эһиэхэ барыгытыгар бар дьоммор үтүө доруобуйаны уонна эйэлээх халлааны баҕарабын. Бай Биһиги кэлэн олорор Архипов Никита Диевич, историческай наука доктора, археолог, элбэх дьоһуннаах кинигэлэр автордара, Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Оны бэһэ бүгүн аҕам бүтэрдим бу күнүгүн. Итиһиги хайгыыр ыччаттаргыт ыныгыны да быһаарыттара биллибэт. Оттон түксүтү обут оҕонньор бэһэ ылан бараммын атылаһан. Аҕалан биэрбиттэригэр ааҕан бүтэрдим бүгүн. Туох чаайдатыбын. Онон толору өйдөбүллээх кинигэни оҥоруу кытаанаҕын билэбин мин. Оһуобанна ити кинигэ таһарааччылар уобастары бүтэрдилэр. Олох мөлүйүөн мөлүйүөннэн хаччына мин долгуну фурануостуунан кинигэ таһаарбытым. Ааманы мин манна ити кэлэн баран тоҕо биир лаах эттим. Тоҕо үскэ барбыта ол ыккардыгар. Ол иниэрдээх бисиэр этибит биһиги. Дьуусуга диэспит көлбүт үһү диэн үлэтин кыайбат Россия бэрэссэдээтэлэ Дуорайка империя кырталлы кэлбитэ буоллар ким да кыһына буолата биһиги дьэ исторический личность кэлбит курдук муста түһэн баран олорооччубут ону тоҕо гынара буолла ийэ олох түһээччитэ суох дьиэ арама кини кытаанах ийэ түһэр поискара говорил кисеп мотовыс диэн биир үҥкэни киһиэхэ иһэрдэригэр балтара чаас аҥара ааҕан баран арыгым тугутун тугун ол иһин мэһэниэх бараны били командиротым аһата этэргэ айахтары бараттым диэн баҕар саарал баҕа буолуо онно онтон чэ мин икки мимини кэпсиим били Өлөөҥҥө билгэ дьуппут Өлөөн оскуолатын тугар үбүлүйүгэр онно мин эмиэ үөрэммитим икки сыл биһэн биир биһэн сыллаах үөрэнэн ньууча оскуолатыгар ньуучалыы билэн кэттим кини буолла алта сыл үөрэммиттим эттэ онно Боескар Спиридон Ксенофонтович диэн киһи идэ барбыт олох кыаммат оҕо айахтаан үөрэти диэн баар былыр биир сыл олорорго биир оҕо айаҕа биир биир ынах он бассабыттар үөһэлэрин барытын былдьаабыттарын кэннэ хантан сыл аайы аны агын биир онон. Өлөөҥҥө баран ити тугун Ол үчүгэйдик уочардаах дьон үөрэппиттэр Өлөөҥҥө аһаҕына. Нуучалар урдулар ини. Алдьархай үчүгэйдик үөрэммит. Онтон этуохтаан. Ону ити аргыстаһаммыт туохха тахсыбыппыт биирдэ булукка быыскарап диэн оҕонньор эмиэ маҕа тугун алҕан ааһан туоларыгар Кисиэнньэ Дөрүөнэ баар этэ онно биһигини эмээхситтэрин иэрэ олордон баран Дмитрий Спиридонович биһиккинээн Идиэнньэтэ отыргы массыына бу аргыс кэннигэр химанкаспыттара урут ити элбэх биэстэлээх Онно оннооҕор сэриигэ сылдьыбытым диэн эн кыһаллыбат энигин дьэ муоннуга таҕыстабылга үөрэммит киһибин бэйэм да кырабын диэн ол дьонно кэпсээбитэ Монголияҕа сылдьыбытын онтон киэһэ чаайдаабыппыт чаайдааммат таһырдьа куоҕарытта таххан баран арай киһи илиитэ уунна даҕаны онун харбаата даҕаны бүтэ хаалла ол боескөрөр түбэппи этэр дьэ ити Мин аспар хөп буолбакка быраатым ити Игнатийга барда. Дьэ ол киһи асы хаһан банкекка кэлэн доруобуйата куһаҕан олорор дии оннук түүнү быһа кэпсэппиттэр Игнатий диэн хассыныгар кэлэн маһыппыта. Онно миигин тамата гыммыттар онно туруора сатыыбын, абырахтан дии сатыыбын олох киирбэт он. Отто дивизийский буолан мин үлэлээх киһи барабын диэн кэлэ хаалта онтон. Дьэ ол бүтэһигэр хырыым буолла туох этэ. Тоҕо икки ыллаха Европа башарын өлбүтэ онно миигин барыах диэбитэ. Музейга директор тылы мин барбаппын диэбитэ. Он башарын миигин террордаан, тэрийэн, уулусса киһи оҥорбутун кэннэ онно мин тоҕо барсыахтаахпыный диэн испэр саныыбын, эн тоҕо барбаккыный диир. Учууталым буолат дуо диир, ону мин Эмиэ испидиэнэ диэт туран базарыны Сельма Ваня барар эмиэ ахсыан да биэрдэ тугу булалаары гынан ханнык күүспүн оторолоһуомун музейга Тэ кэлин кэпсиэм үйэбит уһаатаҕына итини диэтиммин. Онон дьэ бэйэтэ барбыта уонна базарыны көмүс уҥуоҥку тахсыбыт этэ. Онтон дьэ ол Өлөөҥҥө сылдьарбын ити көтүтэн каастым онно. Арай мин тиийдим Өлөөҥҥө онно Уордаа дьэ түүнэп кыыһа диэн алдьархайдаах дьахтар баар ол оҕонньоро тоҕуһан биэстээх Буоккачаанна аҥарын иһэр диир ол үнүр биир өлөөн киһитэ. Ол киһи тоҕуһан биэстээх эн эйигин оҕо диир ол киһи тоҕуһан биэстээх бултунан иһэр. Ол киһи кэргэнэ эттэ миэхэ гостиница тулатыгар биир дири формалаах кыыс туттан оһох тыһа киһи күн аайы хаамыталыыр диир көрөбүн. Ырайа диэн ити идэннэх туох киһи быһыылаах. Ырайа бу ырайа хараҕа үчүгэйдик көрдөххө бу өлөөн өрөхөтөн ньыгыл хайатааһын курдук көрүҥнээх онон эрии бөҕө сылдьыбыт уот ортотунан ааста каатарай байыаннай быһыылаах диэтэ. Ону мин хайалара баҕайы диэммин эмиэ дьиктиргээммин Ийэн ыйыталаспытым оннук таҥастаах Испирдонов Дмитрий Испирдонов диэн кэлэн күлэйдиир диэн. Оо дьэ биһи үөрэн боҕунна. Ол онно араатардаталлар. Ол онно оскуола иннигэр араатардаппыттара онно. Күн араатардаталлар, миин араатардаталлар. Күн аайы били куолуһут дьон диэн. Кини биһиктэн араатардатар тахаллар тоҥустар. Ону бу баҕас мин эйиэнээр ордук эттим быһыылаах диэн эмнэнэбин иҥин ону дьон истэригэр эммээнэ ыҥырма доҕор. Онтон дьэ тоҕо баһаабаккыный диэбиппин айаҕым баар биирдэ эмэ диэтэ. Олох билигин хатаммат диир, эн аһата да хатаамын ыалга даарытыннарыма диэтэ. Туоҕу торжественнай мунньахха аратардыахтаахпын диир. Дьоннор атардаабыта ньуучалга эттэххайын. Бу хахалар хайдах курдук Үөһээ Бүлүү хахалара поселка Ваня оҥорон эбэҥки норуотун цивилизация киллэрбит турун туһунан ол онно хаһан эдэр баҕайы көрүҥнээх ата дорогой баҕайы ол онно тугу иһин маҥытапон холботон киһи уруйан ылбыт буоллар ити кинигэҕэ киллэрэн кээспит буоллар туох куһаҕаннаах буолуо оннук буолбат да онтон дьэ банкир кэнниттэн ясыныгар испирдиэнэ э ким Поескарап Испирдон кэсен бутуса олорун кэриттиэтэ миһин ону кэрийтибит Ол онно Ольга Испирдоновна диэн баар этэ. Ото барыларын билэбин буон биир үөрэнээми. Ону таабыта аһыйан ол. Ол биир кылаас биир хонук үөрэммэтэх киһи Ургулук гений эмиэ ол Боискара Испирдон Ксенофонтович диэн биэһэн биэс сыллаахха биэһэн түөрт сааһыгар Россия бэрэссэдээтэ буол үлэлии олорон өлбүтэ. Ол өлөөҥҥө бу биир кылаас үөрэҕэ баһылайка Баһылай Иванович Арайком Торая секретаря биир хонук үөрэммэтэх дьоннор Сөбүтэн эрэбин ити. Билигин ол бүтэһигэр буоллаҕына санаа киирдэ. Биһиэхэ дьахайдаах кэлэ сылдьар боксер эҥин спорт маастара улахана да бэрт, доруобуйата да үчүгэй эбит уонна Дипломата бөтө анайын таас оскуоланы киллэрэбин диир туохха ургулукка. Ол киллэрдээмин музей тэрийээри гынабын. Ол биир оҕоннон хайдах да олоруҥуй ону таас оскуоланы. Онон туһанан дьэ музей тэрийээри. Онон Агния эйигин булуом мин музей тэрийэрбэр. Онно барытын миэхэ үктэрбэххит. Аҕа дэсиэндэтин оҥотторуом онно тематика экспедиционный план оҥотторуом музейдарга. Ити Ларис Степанович кэлэн барда. Онно эмиэ оҥотторуом угаарап. Дьоммун мин доруобуйам үчүгэй. Баара аҕабан түөртүм буолар быйыл. Туохха. Эһэм буолла хүүһүккэ тиэрэлбит онон Ол музейы баҕас тэрийэр бириэмэ баара буолуо дии саныыбын. Үчүгэйдик туруоруккутун баҕардаххытына эһиги ону истиэндэни оҥоруохтара диэн эрэнэбин. Уонна ол музейы тэрийэргэ биһиги хаҕылаатыбыт. Баарин Өлөнүөктэн биир киһи кэпсэппитэ айдахайдаах тоҥус бэйэтэ массыынанан Дьокуускайга мунньахха барар, оҕотоҕум бар кэлэр онно. Ургулуста тустарынан кинигэ бэлэхтээбиппин. Неужели 11 учуон профессор онно 11 доктор онно профессор таҕыста дуо диир. Өссө өссө көмүскээр иһитэр диэтин биир дьахтар. Оччоҕо 12 буолар диир. Отто өлөөнтөн өлөөн өлөөнтөн оччо киһи тахсыбыта буолуо диппа. Биир доктор биир доктор тахсыбыта дикке эбитэ дуу диир. Нөһүрдээх дойду эбит. Ити феноменальный дойду эбит диэн инин миэхэ көппүтүҥ диэбитэ. Диир ол киһи. Онон ол музейы тэрийдэххинэ эҥин бара сылдьыам диэтэ. Онон бу ыстатыйабын эмиэ көрдүм эти. Маҥнайгы хомуруйукка үчүгэй ыстатыйаны суруйбуппун. Куруук мин били Бүлүү комитеты икки тыһыынчалыттан икки тыһыынча он үс сылга салайар дьоммун алурусалары кытта мунньах этиһии оҕону этиһэн мөккүөр буолан мөҥүрэтэн этэр этим манна. Эһиги нуучалар кыайан оҕоломмот буоллугут. Онон рабочай маны ара мунньах диэн. Рабочай профессия дьон оһох булуохтара оччоҕо. Хаха оҕолоро даҕаны улахамсыйаннар эһээ кэлиэхтэрэ буолла кэлин диэтим. Эппитим кэллэ буолбат да билигин биллэрии бөҕө дии. Рабочай профессия хаханы ханна баары ылаллар, биир үрдүнэн оннук буолбат да. Мин эппитим кэллэ. Ол олбаттар этэ Ол онно биирдэ Алябьев миигин, эн миигин Кур Унасаев боппуруоһу көтөҕөн, хаха оҕолор хайдах үчүгэйдик сылдьалларын көр диэн туохха эттэ На күҥҥэ. Онно тиийдибит. Мин саха оҕолоро сылдьаллар, ону саха оҕолору мунньуҥ эрэ хонуга диэтим, мин айын этэ. Хонуга мунньан мин миитин тэрийдим онно. Ол миитиним темата убайдар эһигини төһө таҕастыыллар итэн атаҕастабат буоллахтар таҕастабаттар диэн этиҥ. Онно Лябиев истибит. Киһиҥ манна миитин тэрийдэ. Эн тоҕо миигиттэн санкция таһуох хахалары мунньаҥҥын национальнай боппуруоска бүтэҕин диэн дьэ миигин мөхтөө. Ону мин санкцията суох мунньахтаарыбын мин били общественнай экологическай комитеты тоҕону ыллаахха тэрийдэҕим дии. Ханна баҕарар дьону мунньабын, ханна баҕарар мунньахтыыбын. Эһиги кини биһигинэ таҕыстаабат үһүгүт диэн эттим киһибэр. Аны ханна хонноробут диэтилэр. Аны главный инженер хоһо баар эбит. Ол онно миигин «Һээкэй дорогой, һээкэй ол бу баар» дии биир дьахтар комендант быһыылаах. Ону эн Нюша славянин или хохол, или русак хоноругар эбиһи ону ону маны үтүө диэн куттанар буол оттон абориген хоноругар эрэнэр буол биһигини мин үйэбэр тугу да ылбатаҕым тугу да барбатаҕым онон барыта будет целости сохранности диэтэ этигит бүттүм тугу да тугу да уоран барбыт диэбэтэхтэрэ алябия уонна эйигин итибэппин диэбитэ мин бэйэм да бараһа тиэм буоҕа үчүгэй баҕайытык тутар эбиккит ураакка хахалары диэн махтаммытым алябиевка мин Вагния Булуччулаа дьахтар Тоҕо диэ, ити хахалары почетный гражданин оҥорбуппут да игин үөһэ Бүлүү. Суох оҥоро иликкэ. Оччоҕо почетный гражданин хайапкала, миэхэ хайапкала бараргар анатаа. Аатыр Иккис киһи не Почетный гражданин оҥоруохха. Онноор булуохтан оҥороллор. Бу ыччаттары промышленностька тардыыны уонна мириким этэ, өтүөккүт. Суругунан киллэриэх. Ол ити турар. Ол ити бочуотай гражданин буоллуҥ эн. Ойда бу дьоммутуй бу биһиги доҕор. Аамайда национальный вопрос тугун боппуруон быһарбыт быһарбыт дьоннору. Ол кырдьамия билиэҕэ миигин иһин биир билэллэр хахаһыыга. Онон чэ баһыыба. Бу мин үөрдүм. Оҕойум туһунан сырдаа кэпсиэм этэ, ол гынан баран мин те ол кэриэтэ музейга үчүгэй баҕайытык бэйэм аннотация уруйаммын. Музейга туохтаан, ордосуобунайын туохтаан игин те. Вот онно ити Украина өстөөллө чемпион эми олорор булара хайдах туоратаарыгынаан ургулукаан нахе олордоҕо дии. Вот улуу спортсмен. Ой олорор. Игорь Дивичка махта. Бүгүн оттон дьэ Дмитрий Спиридонович эмиэ биир сүрдээх үлэһит уола Гаврил Дмитриевич кэлэн олорор юстиция полковнига, Саха Республикатын ис дьыалатын министерствотын ветерана. Кинини билигин дьэ тыл биэрэхпитинигэр бу 103 саастааҕар билигин инне холбуохтара. Тыынча саҕа аҕыс сыллаахха аҕатыгар Хабаровскайга студеннар дьон сурук хоруйбутун билигин аудио түһэрбиттэрин истиэхиҥ эрэ. Туох диэн суруйбут эбитий диэн тириэнэ эмиэ. Здравствуй, папа. Давно хотел тебе написать, все как-то не решался. У меня все нормально, учеба идет хорошо, здоровье как надо. А писать хочу тебе вот о чем. Сейчас я давно взрослый, скоро уже 24 года. В последнее время стал больше думать про нынешнее время и сравнивать с прошлым, вернее, историей страны. Помнишь, когда я уезжал, ты почему-то предупредил, чтобы я здесь, в Хабаровске, свои мысли про Сталина открыто не высказывал. Но, вот знаешь, так не получается, оказывается. Ты и так знаешь, наверное, здесь все и вокруг буквально против него. В аудитории преподаватели против него, и здесь, в нашей комнате, та же обстановка. Иной раз между нами, ребятами, такие споры возникают, что, честно сказать, очень трудно находить с ними общий язык. Вокруг вся пресса, в том числе и официальная, напичкана так называемым антисталинизмом. И главное, все так однобоко, целенаправленно, как будто зомбируют. Естественно, нас, молодых. Так и сразу толком не разберешь, где правда, где ложь, где сказки. Все вверх ногами, такая вот зебра непонятного времени. Знаешь, папа, больше всех на свете я верю и доверяю тебе и маме. Объяснить же очень просто. Я продукт высокого семейного воспитания. Более убедительно страницы истории предстают по вашим рассказам. Папа, напиши мне все твои мысли о Сталине, о том отрезке истории. Я пойму, подумаю. Честно признаться, в данное время все перемешалось в голове. Вот мои ребята толковые, но у них уже засела в мыслях только одна сторона жизни Сталина. Темная, сдобренная ужасающими мифами. Неужели все так и было? Неужели он во всем виноват? Включая события 1956 года в Венгрии. Сегодня прочитал в аргументах и фактах. Разве он допускал массовый расстрел своих граждан? Невиновных, виновных. Ты извини за такие категоричные вопросы. Очень хочется знать настоящую правду. Здесь на данный момент я один оказался на его стороне. Белая ворона, якобы. И еще, куда же мы таким образом несемся? К чему прискачем? Дальше куда поведет демократия? В то же время, если разобрать газетные публикации, то картина будущего предстает не из лучших. Страна-то трещит по швам. Прибалтика, НКО. Лет 5 назад говорили бы про это. Ни за что не поверил бы. И таких вопросов очень много, отец. По письму не все выложишь. Ты напиши мне все обстоятельно. Объясни, пожалуйста. Я верю только вам, тебе и маме. Еще вот что интересно. У нас, то есть у молодежи, отнимают идеалы, не предлагая взамен ничего. Вот думаю, неужели на войне погибали за то, чтоб 40 лет спустя передали потомки? Примитив какой-то. Вопросов очень много, очень хочется разобраться. При встрече еще поговорим, да? Пиши, буду ждать. Письмо какое-то вышло, нерадостное. Извини, что думал, то и написал. Твой сын Гаврил. Сүрдээх бү састаах үрдээх токуйдаах так эппиккин диэн. Билигин кини хоруга итиннэ бу бу эппит суруга Гаврил кэнитинэ выставкаҕа турар. Дьэрэ Гаврил. Аҕаҥ инньэ эппиттээбитэ да ити хорукка. Түбэм көрөмүн соһуйдум ти уулум аҕа уулум эми уулум эми аҕам аатын батан Дмитрий Онтон ол ти хорук хаалдым та хорук бэйэм миэньэ хоруйбутум этэ кэлин кэпсэппит Онтон бу бастан туран бу кинигэ тахсыбытыгар манна кэлэн олорор дьоҥҥо улахан махталбыт тиэрдиэх маарыбыт. Оны ити кинигэҕэ биһи дьоммут ийэбит аҕабыт туһунан ахтылары хоруйбут, истиэх ахтылары хоруйбут дьоҥҥо бараларын махтанатын маарыбыт. Онтон киһи бэйэтин дьонун туһунан кэпсиирэ сүрдээх уустук. Потому что эмбиртен туох били наһаа хадары интимный вопрос буолар дьону ахтуһуйарын туһунан. Оттон аҕабыт ийэбит биһигини ииппиттэрин биллэр түбүктэр түбүктэрэ. Тунидаҕам биир үчүгэй майгылаахта били үлэ саамай эппиэтинэстээҕэр ыараханныгар биһигини оҕолору туруорара оҕолору оскуолаҕа үөрэнэ биэрбитэ биир даҕаны хайын оскуола үлэтиттэн туора турбаккабыт наар кыратахпыттан лабыктаҕа хортуоскаҕа окко тэҥҥэ сылдьаргыт уонна оҕолоргут уонна наар эппиэтинэстээх үлэҕэ туруорар этэ Бэлдьиэтэр онус кылааска сылдьаммыт бу Барахов курдук улахан оскуолаҕа биир одноклассникпын кытта Саҥа дьылга котельнайы биһиэхэ дэбэйдээччи. Бэйэбит икки оскуола оҕолоро, онус кылаас оҕолоро ити улахан объегы барыты бэйэбит оттооччубут. Оннук курдук алҕам итэҕэйэр эбит санаатахха. Билигин холобур онус кылаас оҕотугар котельнайы итэҕэйбэт буоллаҕа. Дьэ били именно кочегардары хынньатаары биһигини хайааччы анааччы. Онтон ийэбит ийэбит ийэҕэ хас биирдии киһиэхэ ийэтэ хаамай күндү киһи буолар. Эпикылы отурдааҕыта ким эрэ хуйбут этэ. Хайа биир биир сэрии бүтэрэн ахтыбыт этэ, мен оттаапка көрөн аахпытым. Сэриигэ сылдьан биир да киһи Боженька мне помоги диэн истибэтэҕим киһи барыта мама мне помоги дииллэр эбит. Онон ити хаам эптээх этэ киһитэн хаамы уустук бириэмэ хаамар киһи тоҕоро аҕаам булакка ааматтан ийэҕин ыҥыраат ийэҕин саныыгын. Торон бу маннык ахтагыт наһаа үчүгэй истиҥ долгуйабыт онон онно бу эппит курдук бу кэлбит наоборот кэлэн кэлэ оҥордо 8 мартанан сиригэ сиҥардэрибит мунну бу мин бииргэ үөрэммит кыргыттарым кэлэн олороллор Пальмира уонна Ира уонна тигим Маша кэлэн олордо онон улахан махтал үчүгэй баатыгы Махтал буолун. Биһиэхэ эмиэ Иван Егорович Чичахов кэлэн олорор Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын күөлэҕэ үлэһитэ, Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо Бүөтүр Николаевич Тобуроков түмэлин салайааччыта Дмитрий Спиридонович үөрэппит үөрэнээччитэ. Минче бу Свет Немиркущий диэн Сырдык сыдьаай диэн буоллаҕа дарааһа тылбааһа. Олбох Тамара курдук бу сыдьаайга иккиэн олороллор. Дьэ бүккү дьоҥҥо иккиэннэригэр биһиги үөрэммиппит. 1996 сыллаахха Намаас кылааста оскуолатын үөрэнэн бүтэрэн баран кылааһынан тутуспутунан курдук кэлбиппит. Ону өрүс бу уҥа эҥээригэр Тоҕотох Бараахап школата баар этэ, онно бу өрүс бэтэрээтинээҕи нэһилиэктэр оҕолоро бары кэлэммит уонна Дмитрий Свиндиневич уонна Михаил Андреевич улуу өйдөөх дьон буоланнар бастакы физмат кылааһы тэрийбиттэрэ. Онон А, Б, В, Г, Д, Е диэн кылаастар этибит. Алтан кылаас. Вот онно ити А класс Катя кэлэн олорор, А класс Нина кэлэн олорор. Уонна бу Шура биһикки бу кылаастарбыт. В. Уонна биһик кыһыл биһи комсомольскай кылаас үрдүк аатын ылбыт кылааспыт бу кылаастар. Онтон дьэ тыастаахтык хаамыллар кэм этэ ол хаана. Улахан бу үөрэххэ ситиһиилээх спорка школа общественнай олоҕор бастыҥ кылааска биэрэллэр этэ. Онно уонна комсомольский класс диэн маннык иилиллэн турар. Ону Сорох учууталлар иһин туһанааччылар. Оттон олох тыыммакка да олорон үөрэнэр учууталлардаах буолар этибит уонна ымнатан эттэххэ күйгүөрэн үөрэн-көтөн аһардар учууталлардаах буолар этибит. Онно ол учууталларбыт барахсаттар замечание оҥоро сатаан баран бу хайда эһэ комсомольскай кылаас буолбуккутуй уруокка маннык олорор айдаар олорор эрээри диэтэхтэринэ биримээнэ сахсырга да көтүрөһүлэр гына тардан охсооччубут бу быһырдык хыдьаай дьонноруттан хаамай оттон биһиги географияҕа үөрэппит Ксения Ларионовна кини биһитини үөрэтэригэр түр донора хастаах эбит. Ол иһин эдэрэ наҕыла холкута, үтүө быһыыта-майгыта олох абсолютно бу орто дойдуга атын сиртэн ананан кэлбит курдук киһи этэ. Наһаа үчүгэй дьүһүннээх уонна вот эппитим курдук оҕолорго барыларыгар бииртэн сыһыаннаах уонна самое главное кими да мөхпөт, кимиэхэ да замечание оҥорбот, чуй баҕайытык киирэн дьэ ол предметин кэпсиир, туруоран ыйытар уонунан бүтэр. Ону биһи маҥнай өссө бу директор кэргэнэ диэн оточчотооҕу иһин куттас соҕус буоллахпыт, бэрээдэктээх дьон этибит. Биир чиэппэрэ баҕас дьэ олох уу чуумпутук олорон география үөрэммиппит, онтон Бу Ксения Луриновна бэрдин иһин дьэ иккис чиэппэртэн Отто бэйэҕит туохтуугут оччотооҕу оҕолор туох улахан мэник буолуохпутуй? Бэйэ-бэйэбитин кытта кэпсэһэн, саппыыска хоруйсан, күүгүнээн чэ курдук буоллаҕа дии ол дьиҥинэн улахан мэниктээһин буолбатах. Ото кэнники партанан үүрүһэ дириҥин оҕолор баар кэмнэри үөскээн ааспыт дии тоҕуһуону сыллар иҥин диэки. Вот оттон Дмитрий Свидорович барахсан биһиэхэ тугу үөрэппитэ? Историяны уонна обществоведение үөрэппитэ. Ола абсолютно ол туохха баары бэйэҕэ таагахха диэн хоччо-бачча кэпсээбэт этэ. Бэйэтэ дьэ ол буола турар быһыыны-майгыны политиканы куруугуну ырытан онно холобурдаан кэпсиирэ. Үрдээх билиилээх-көрүүлээх уонна үрдээх киэҥ эрудициялаах дьон буолан тахсыбыт. Барытын билэр этибит. Дмитрий Спинозовна Килип Петрович үөрэтэллэр. Онон баан дойдуга буола турар быһыыттан-майгыттан бэһилиска хүүскэ буола турар үлэни-хамнаһы олоҕу-дьаһаҕы барытын биһи билэр, сыаналыыр 16-таах, 17-лээх дьоннор оскуоланы бүтэрбит. Уонна ол да курдук дьоммут үөрэнэн бүтэрбит туохтарбыт бииргэ үөрэммит оҕолорбут улахан аҥардара үөрэххэ, армияҕа курдук бэйэбит чохулбутун булунан күн бүгүнүгэр дылы кэллибит. Тэбилигин хеттуон төттаах киһи турабын онон кылааһым аҥаара суох курдук оҕо эмиэ дьүһүндээх оҥостолоох учууталларбытыттан биир да киһибит суох. Онон биһиги үөрэммит оҕолор, оччотооҕу оҕолор өйбүтүгэр-санаабытыгар эрэ бу дьоннорбут хаалан тураллар. Кырдьык өйдөбүл бу кинилэр тустарынан төбөҕө сылдьара мэйиигэ баара ол өссө ордук ытыы уонна дьайыылаах курдук буолар ити киһи сааһыран истэҕин аайы. Дмитрий Спиносоттон мин олоҕум олуһа диэн этиэхпин наада бу дойдуттан барыар дылы миигин олох ойоон убаан дьэһэйдибит уонна улахан үлэҕэ таһаарбыт киһи бу кини. Үөрэппит оҕотугар армияҕа бартын кэннэ Колосоводун Кирилл Петрович кэмиттэн кэмигэр суруйар этэ, онно биир эмит сурукка Дмитрий Спидович эмиэ сурук оҕото суруйан кыбытан ыытар этэ. Ол мин үс сыл, үс ый аан дойду океаннарын тоҕус муоранан устубут киһи турабын, муораннанан подводник этим уонна младший лейтенант званиелаах кэлбитим военно-морских сил. Вот, онон кэлээппин кытта Дмитрий Свидетелевич сразу ыттарын ылбыта уонна дьэ хайдах туох үлэлээри ханна үлэлээригин сылдьаҕын диэн оҕурду уонна хараҕын далыттан сүтэрбэккэ халайар үлэҕэ таһааран ти Хэвискэ күҥҥэ Россия председателинэн аныгы кэмҥэ улуус баһылыгын бастакы солбуйааччынан үрдээх улахан хаһаайыстыбалар дириэктэрдэринээн үлэлээбитим. Онно үчүгэй үлэм хамнаһым таҕыстаҕына үрдээҕин үөрэр этэ хайваня дьыллабыт үлэбэ хамнаспыт Хайдаҕай диэн кимээсэҕэ олорор эрдэхпитинэ дьэрис гына түһээччи. Дьэ онно маны сэһэргэһэн кэпсэтэн улахан мунньахтарга биирдэ арааһа үүт комбинатын директорынан сырыттахпына да хайдах дуу бу аныгы стандарды бу киһи киллэрэ сатыыр ону биһи дьоннорбут кыайан тутуспаттар Онон бу Иван Егорович улахан сыыһаны оҥордон диэн дьэ оҕонньоттор кириитикэлээтилэр, сүрдээх оҕонньоттор бааллар этэ. Хаһаайыстыба салайааччылара, сэбиэт бэрэстээтэллэригин. Оны истэхэтэн баран Дмитрий Спиннерс туран Дьокуускайга көмүскэспитэ. Эдэр салайааччы кини бу кини үлэтинэн хамнаһынан бэриллэр инструкциялары тутуһуннарара хаамай сөп. Онон дьэ бу мин үөрэппит оҕом Уйбаан эн олох туохтаама бу дьоннор хаҥаларын, иҥэлэрин олус күүскэ бэйэҕэр ылыныма, сокуон хайдах этэринэн эн оннук үлэлиэхтээххин. Сокуон толоруллуохтаах диэн эппит уу чуҥпу буолан хаалта олох. Бит да киһи ким да туох да диэбэтэ. Онтон Павлов Михаил Киргелевич оҕонньор таххан баран этэр наһаа да улахан өйөбүллээх киһи таххан иһэҕин дии халҕаҥҥын дии улуу оҕонньор этэр Этиттик онон дьэ бу аага уонна оҕолор дьэ маладьыастар. Бу Дмитрий Свиннерс туһунан наһаа үчүгэй кинигэлэр тахпыттара. Мин эмиэ икки да хастуу кинигэҕэ бэйэм өйдөбүлбүн, анаабын, онообун учууталым туһунан суруйбутум. Хаһан эрэ кинигэ таһаардахпын онно бастакы туохха сылдьыахтара. Ксения Ларионова туһунан суруйбатах өттүн ону бу кинигэ суруйан киллэрдим. Хайдах баарынан. Вот, этирдик, онон дьэ, уон этик төрдүс школа Дмитрий саатын итин улахан айдаан таххайдыбыта. Димин онно хүллээхтик күскэ эмиэ этинэн хайаан уонна улус хаһыытыгар кыйахана булаан, кыһыра булаан, хаҥа школа булгуччу кини аатын сүгүөхтээх диэн этириэс хоҕус устатыйа таһаарбыт. Дмитрий Студенович үөрэҕэр сайдыытыгар Үөһээ Бүлүү оройуонугар өҥөтүн туһунан. Вот онон үчүгэй дьоннорго үөрэнэммин, үчүгэй учууталларга үөрэнэммин, күн бүгүнүгэр дылы эн үлэлии-хамныы сылдьабын. Оннуттан учууталларым барахсаттар кырдык өйдөбүллэрин Бу Ксения Ларионовна Дмитрий Спинденович таһаҕалаан булка барыларын олох үрөхпөр чугас тута сылдьабын. Мин үчүгэй учууталлар көрөммүт. Махтал. Бүгүн элбэх баай бу итинэ бырахап оскуола коллектива кэлэн үрдээн кэтэһэн тылы тээри аҕайларыллар. Дмитрий Спинденович исиде бырахап оскуоланы аатын кини бэддиттэрбитин диэн. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги бу Бараахабыстар диэн Бараахап оскуолаҕа билигин коллектив уларыйан эмиэ аҕыйаан истиннэ Бараахабыстарбын татарбакка ахсааннаах оҕуспут. Онон төтүгүн бу кэлэн турабыт. Оттон мин бэйэм бу Дмитрий Спирдиевич ааспыт кэмэ манна сылдьыбыппыт ээ ханнык эрэ мероприятие былырын да манна кэллэхпитинэ биһиги харахпар туох баар оскуола былыргы оскуола хаҥа дьыллар Бу испирдиэнэ оҕолору кытта оттон мин кырабыттан оскуолаҕа киирэхпиттэн Бараахап оскуолаҕа хаҥа дьыллаан, утренниктаан бииргэ алтыспаппыт кыра эрдэхпититтэн. Уонна оттон үлэҕэ ыларыгар миигин үөрэхпин бүтэрэрбэр тон аҕыс сыллаахха кэлэрбэр улахан туох заявление суруйан, үчүгэйдик үлэлиэм диэн туох бөҕө биэрэн, ол кэннэ ылбыта төһө даҕаны мин ийэбин аҕабын биллэр, син биир кытаанах экзамен туттарабын киирэммин үлэлээбитим. 25 сыл үлэлээн бараммын, иккис оскуолаҕа бараммын, 12 сыл үлэлээн бараммын олорбутум. Онтон эмиэ төптөрү бу алта сыл пенсияҕа олорбут киһини Александр Семенович музейга кэл диэн бүгүн күүһүнэн почти ыҥыран, онон билигин төптөрү Бараахап оскуолаҕа кэлэ сылдьабын. Сөп итинник, онон да бу үөрэппит учууталларым уонна эмиэ бииргэ алтыһан өр сыл үлэлээбиппит. Дмитрий Спиридоновичтан то бары кэпсиилэрин курдук бары линейка ханыыбыт куруук линейка буола да уу-чуумпу физмат класстар бары киирэннэр биир семейно тураммыт линейкэлиирбит уонна комсомольскай мунньахха тумуру забота у нас простая диэн ыралаайын буолар этибиттии онон ото үчүгэй кэмнэр ааспыттара диэн этэбит эбиэскэй биримэҕэ. Дьэ уонна тугу этиэхпиний бу кинигэ кыайан көрбөтүм оттон хаһан эрэ көрөр инибин Агнияны оттон хайгыыбыт ити ватсапка иҥин ахтыҥын кэллэҕинэ кини буочара сразу биллэр аабы хуруйбут диэн сразу таайабыт уже бэйэтэ то журналист курдук ити атын буочардаах таһан тириһинник наһаа үчүгэйдик ис киирбэхтик суруйар онон бу кинигэ таххабытынан тын эҕэрдэлиибит уонна бу кыргыттар оттон билиҥҥи диэхтэрэ. Мин буллаҕына бэйэм ааппыттан уонна бэйэм бииргэ төрөөбүттэрим аатыттан Спиридоновтар дьиэ кэргэттэрин бу кинигэ тахсыбытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин дьонум бары эһигини билэллэр. Паапаларбыт табаарыстыы этилэр. Онтон ити киинэни киинэ көстүбүтэ дии. Итини буола мин папам устубута, Николай Константинович сайын бастаан мин көрдүм буола дьиэҕэ оттон истиэнэҕэ бырастыынаҕа буллаа дии. Ону олорон көрбүппүт, муостаҕын олорон буола. Соседтарбыт иин киирбиттэрэ. Онтон буоллаҕына, били Александр юбилейгэр эмиэ көрбүппүт наһаа үчүгэй. Хас көрдөҕүм аайы наһаа долгуйабын. Оны хайдара паапабын саныыбын эмиэ. Онон буоллаҕына, онно тиги кинигэ тахсыбытыгар көп-кыратык да буоллар, син туох эрэ кыттыгастаах курдукпун. Эти коллегам, подругам Лидия көрдөһөн туохтары, ахтыылары бэчээттээбитим. Оны Агнияҕа ыыппытым электроннай почтатыгар. Онон буоллаҕына, наһаа үөрэн тураммын, кинигэ тахсыбытынан наһаа эһигини эҕэрдэлиибин. Агния Дмитриевнаны. Үтүө күнүнэн, онтон Барахов оскуолатыгар истинный Бараховец диэн өйдөбүл бар. Ол аата кини диир эбит буоллаххытына бу оскуолаҕа үөрэммит уонна өр үлэлээбит диэн Ол истэригэр мин арааһа мен киирэрим буолуо. Хэттэн аҕыс сыллаахха Барахов аатынан оскуоланы бүтэрэн бараммын, онон манан үллээн бараммын бу Барахов оскуолатыгар кэлэммин 18 сыл нууччатын учууталынан үлэлээбитим. Онтон билигин учууталларбыттан ураяммын. Атыгырга үлэлиибин эрээри бу Бараховецтарбын кытта өһүм санаам сүрэҕим биир. Онон бу ким Дмитрий Спиридоновичка уонна Ксения Ларионовнаҕа анаммыт биэчэргэ кэлэн туран бүтэрдээҕин астынабын долгуйабын. Төрдүс оскуолаҕам икки сыл үлэлиирбэр эмиэ хайдары бу Дмитрий Спиридонович аатын Хүгэр оскуолаҕа кырдьык даҕаны кини аата кини аата буолбакка эрэ кини үөрэҕэ кини оҕолорго тугу эрэ иҥэрэ сатаабыта хайдах эрэ тиийбэт дуу диэн санааттан икки сыллааҕыта выпускниктар туохтарыгар бүтэһик чуорааннарыгар Дмитрий Спиридонович кинигэтин ааҕан бараммын кини оҕолорго анаабыт этиилэрин буламмын бу маннык афоризмы Спиридонова Дмитрий Спиридоновича диэн оҥорбутум. Онно маннаттан аҕыйах 16 оҕолорго эрэ сыһыаннаах диэн. Онон 16 кини эппит этиилэрэ киирбитэ. Ону барытын эмиэ оҕолорго дьэ туохтааммыт иҥин үчүгэй баатык бэчээттээн таһаараммыт ол икки сыллааҕыта бүтэрбит выпускниктарга барыларыгар тириэрдибиппит. Уонна хайаата музейга эмиэ оҥорон хаалларбытым. Бу маны эмиэ бүгүн баһаҥардыы оҥордум уонна Раиса Дмитриевна оскуолаҕа оҕолорго эмиэ туһаныа дии саныыбын. Ото маны элбэтэн, хаҥаттан бэчээттээн игин. Аха, онно буоллаҕына бу мин теманнан дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах темаҕа Дмитрий Спиридонович маннык диэн эппитин хайаатар даҕаны оҕо билиҥҥи оҕо олох өйүгэр тиийэр гына Көрдөөх үчүгэйдик уруйбут, ону эмиэ кинилэргэ тириэрдиэххэ наада. Саамай-саамай чугас эн тускар өрүү кыһаллар дьонуҥ, ийэҥ, аҕаҥ. Эн кинилэри өрүү үөрдэр, астыннарар төлөрүйбэт иэстээххин. Эн кинилэр тустарыгар күн курдук ыраас, сырдык уонна сылаас буолуохтааххын диэн этии хаалларбыта. Кырдьык даҕаны билиҥҥи бу биһиги хайдах эрэ иэмэ-дьаама биллибэт олохпутугар олох үрдээх үчүгэй тыллар дии саныыбын. Уонна Дмитрий Спиридонович биһиги оскуолаҕа үөрэнэн сылларбытыгар Бу Лидия кэлэн олорор ким Лина Лидия Никифоровна эмэ бииргэ параллельно үөрэммиппит. Өрөбүл ахсын биһиги хаас буолла даҕаны өрөбүл ахсын Дмитрий Спирденович салалтатынан Чөчүк Күөлүгэр фермаҕа тахсар этибит. Оскуола кэнниттэн сразу. Дьэ онно аан бастаан прогулкалата этимини хайдах билиһиннэрэ диэн таһаарар быһыылаах. Оны билиэн хаарысканы көрдөхпүнэ ханныгын аммах мааны не таҥастаах олорумна турабыт ахан. Ол кэнниттэн ол бастакы ферманы кытта билиһиннэрэн баран уже кэлин туохтарга өрөбүллэргэ аны холбуйа таххабыт үлэһиттэри. Дьоннор дояркалары холбуйбаппыт, ньирэй көрөөччүлэригин холбуйабыт уонна туох от иһин киллэрээччи буолабыт. Онон тун көмөбүт төһө элбэх эбитэ буолар билбэппин үксүн оту ыһарбытын өйдүүбүн от үрдүнэн сүүрэкэлээн сүүрэкэлээн бараммыт дьонно көмөлөспүтэ буолан киирээччибит. Ити арааһыттан биһиги үлэни үлэҕэ үөрүйэх буоларбытыгар онон бу бары ол кэмнээҕи дьоннор Үрдээх үчүгэй үлэһит буоларбытыгар төһүү күүс буолбута буолуо дии саныыбын. Тоҕо хатынаттан туох да омуна уох биһиги кэмнээҕи оҕолор бары үлэһиттэр, ким даҕаны таах мэнээх сылдьыбыт киһи диэн суох. Мин бэйэм да кылааһым да оҕолорун ыллахпына, онон мин эһиги дьоммутугар итинник үрдээх махталлаахпын. Кинилэргэ үөрэммиппиттэн Ксения Ларионовнаҕа үөрэммэтэҕим эрээри биир көрөр этим, билэр этим. Дмитрий Спиридоновичка үөрэнэн бөҕө буоллаҕа дии. Махталларын уонна тон кинигэни эмиэ билсиэхпит. Оттон мен эмиэ Барахабыс буолан турабын, 40 сылбын быйыл түмүктээр айдьабын. Амыстан аҕын, аҕын түө сыллаға кэлбитим Амыстан да киирэн. Онно директор, директор этэ. Онно балтараа ый үлэлээн бараммын выпуска барбытым. Онно ол хаана үлэҕэ киириимэ устук эбит. Хайдах киирбиппин билин санаатахпына арааһа убайбыт аа диэн испэккэ буолар. Ол ол киниттэр эбит, кини киниттэр. Ол кини кэпсин арааһа киирбит быһыылаах баһанаатах. Ол аҕа убай 4 сыллаах. Онтон 2 сыл буолан баран идэ кэллим. 2 оҕонон баран. 16 лаакка бір уже үлэлээн бүппүт этэ. Атын Николай Хименевич этэ. Онно иһин биир денебис бэйини учуталларга да учуталларга полиция занятие ыытар этэ. Дьэ ол баарда ну дьэ. Пететерге дылы туох бар умса бармар олораччы хотононнук бэттэн арыйбата дьэ ынырыктаах кыбыс кытаанах игин. Бары комсомольскай дочолорго. Оны өйдүүбүн. Онон та кыбыс кытаанах мунньахтарбыт биэнэрэ өргө дылы болааччылар педсоветтар и Оччолорго онно мин 9 ыйдаах оҕолоох тахсыбытым. Пионер баатайынан тахсыбытым. Миэстэ суох. Ылмаары бөҕөлөр онтон пионер баатайга сөбүлэһэммин тахсаммын. Онно 9 ыйдаах оҕолоох эмиийдэтэ сылдьыбыт. Түн 12 ылы ол мунньахтарбыт. Орох мунньахтар. Онон свидетельс күнү бай кэпсии кэпсии ылы дьаһалайан били этэргэ ылы маны диэтэххэ эмиийдэстэр онно. Эмиийдэтэ дьоро. Ол эн биирдэ алҕас мыктаран кэбиһэммин онно анекдот курдук буолбута кэнники. Онто кэнники били санаатахпына таахта себе саҥарбат эбиппин диэн. Регламент диэн турардаахпын. Дибис нааты көрдө, лянатахпына, онон тулда аҥарбатаҕын тобун яхыл тоҕут. Онтон кити наа аба пылаахымын. Киэ үлэ кэнниттэн хэттэттэн иҥин буола пылаахаты мунньахтар. Биле туох этэ? Наһаа долгуйдум. Онон күлүү наша кыргыттар. Эн кини тохтоппутун диэн. Онно бота буолар. Бу сылара бу туохха. Онтон бүгүн бу сүрба кини тахсыбыттан биир наһаа үөрдүбүт. Оннотон Агния Дмитриевна улахан махталбын дедибит. Чэ онно баргытыар не кэҕэрдэ. Мин эмиэ истинник бараарыгыспын. Аан бастакы сылбар Муматтан пеннер баатайдаан кэлэн бараммын автобили тунгустарытын. Старшка туотуттаппа. Дьэ тоҕо киирбитим үлэҕэ. Иэдээннээх эми кэлбитим. Киһиэхэ түннүү көрөм, хаан үлэлээбитэбин диэн. Оттон туохха Бараха школатыгар ыҥырылынным. Түүйдэсинэс директорын киирбитим устуомунугар биир киһи олорор ачыгылаах. Онно сөп дигинэ мин алтыспытым кыра кыра эрдэхпиттэн аарыскалаахтан били Убайыма ыаллыы олорбуттара. Оны оонньуур этибит. Оны үлэ бэрээдэгинэн барар быһылаатыбыт. Хатар биирдэ киһи хуох кус кылаалалар. Оны бэрээдэк кытаанах быһылаата. Тоҕото мин түүнү оонньуохпун сөп этим. Тыаттан киирэн мин ону оонньуум. Онон баарын көрөрдөхпүттэн билэбин. Онтон ол үлэлии кэлбиттэр олорор этэ. Оны өр баһырсуттаата миигин испытывай Дүү халлара көрдө мин минидää киирэн бардым уже. Кэпсэтэр ту кэпсэппэт ту диэн. Кимтэ кимнээх киһини хантаа хааннаах киһини диэтэ баста. Ай хайта хайта киһини диэхэ. А, бу бу неттим. Эн тоҕо олманна кэлим уомакта. Игин диэчи боппуруоха кытаанах баабарда. Ээ мин өрүкэнэн та камера алымысса. Билбэппин бу. Оттон хандар киирбитим аҕам оказывается кэпсэппит. Біз селлер даҕам кытырым е. Оны мен кыыһым ол үлэтэ уохыджар үлэҕэ ылыам диэбит. Ону этере. Ол кэнниттэн дьиэбэр аны соседти буолаалы Короленкоҕа мин онно олордум киирэ сылдьыбыта. Галя таабат оҕону эмсэхтээбэттэр сен саха өһөн хоһоону баар дии. Тоҕо аҕаҕын кэпсэтиннэрэ мен олох билбэппин ону. Онтон ону үлээ киирбитим, онтон онтон бу Барахов школатыгар 4 сыл үлэлээтим. Аха, онон истинэ Бараховыспыт. Уонна да бу ити Настя күнэ курдук Настя кэнниттэ кэтте, уһун киэм мунньахтар эмэ көрө оҕолоотум. Onun дьонум кыыран бөҕө буолаллар этэ. Аны кэнсиэркэ бэлэмнэнии бөҕө буолар. Ону бэрээдэк кытаанах, онон үлэ-дьаа мүнүүтэ тутуһаҕын бэлэмнии буолла, ол эмиэ сылдьаҕын, барга баар буолтаах, активист буолуохтаах. Ол кэнниттэн ол эр киирбитим кэнниттэн туох буолта? Октябрьга учуутал күнэ буолбута. Арай онно били кытаанах паа киһим туох да үҥкүү бөҕө. Кимне кылаас билик. Айуу наһаа дьиктиргээтим ол. Мин тимир курдук киһитти ханаатаам. От үөрүү көтүү бөҕө баалыста баалыс этэр баар киһи учуутал киһи кытары. Оны били пиккерер онно ханаатаам диги дьиктаҕаны. Дьиэм время, потехе час. Аа жакай туох киһитте. Оны көйдөөн хаалбытым, оны тоҥ өс хоһоонунан эмиэ туохтаппыта ханаппыта. Өргөппүппүн иҥин. Бэйэҥ не хайын диэтэ быһылаах. Инньэ гынан дьэ олохпор элбэхтик алтыспытым уопсайынан соседтым булан дьарыкпыт ол дьиэбэр киирэн туохпун теплицам кытары көрөр этэ. Оны кинилэртэн сылгаһа аҕаламмыт теплицам бүүлэһэ тыллар диэтэ быһылаах айбаам мөөх буолбуттар. Уонна дьэ үчүгэй үчүгэй уйунуя диэбитэ кырдьык наһаа түүммүтэ. Онтон аны билэһияны буйдах тастыры көспүппүтэр Андрейдаахтар сосиэппит онно кэлэн Андрейдаха кэлэмэн биһээ киирэ сылдьар. Бааһынабытын көрөр бүтүннүү уота дьэбэккэ толкуйдаабыт диэниме хайгаа дьэними сүбэлээн амалаан оннук элбэххэ үөрэппит диэн ханаабын. Онон буоллаан атын бу үлэлиирим тухары бile эппикке дылы димитис битис курдук чэйнэйдик хордулаахтык ханаабар төһөнө хатыырбынан чойырбынан үлээн үлэлии сылдьабын диэн ханаадалаах. Онон кини ити олоххо үөрэтиитэ эмиэ миэхэ эмиэ баар буолуо диэн этэбин. Уонна бу аага кинигэтин Балай балас эрдэ кэлбитэ. Ону дээргим оргумтатан көрбүтүм, үрдээх улахан кинигэ кэллэ, оттон ис хоһоонор иттим вообще уникальнай бөөлөбүт уопсайынан аагаҕа. Онон махтал бу дьонуҥ туһунан алдьархай интэриэһинэйдик туспа ураты суоллаах истээҕин ити кинигэни көрбүккүн. Онон наһаа үчүгэй кинигэ диэн ити астынан ахан турарбын. Уонна махтал, онтон мантан үөрэргэ хаалар. Бар дьоҥҥо бэйэҥ туоххар дьоҥҥор сэргэҕэр эмиэ үрдээх улахан бэлэх курдук буолар диэн этэбин. Дьонун барытыгар махтал. Былыргын Анатолий Алексеевич кэлэн күтүөттэрин Саха Республикатын үлэлээх буолуу республикатааҕы сулууспатын туйгуна, Саха Республикатын үөрэхтээһин бочуоттаах үлэһитэ Дмитрий Спиридоновичтаах күтүөттэрин аҕалбыт. Үтүөкээннэн Мен күтүөттэр ааттартан туохтуйам, ханааларбытын этиэм. Ойлахтан кинигэйин барыта баар, бары уйгуттар онон туохантан ийбэппин. Мен тен бастаан ыал буолан күтүөттигэлэрбэ манна дүүтүсүн арый сэмэлэммит булахтаах диһаныбын. Олоура Мин Бүлүүттэн трамвайынан оһан трамвай буллубут. Оны Заряннан. Заряннан тымык кэллээн биллэрбитим отто били кэлэбин. Ону дьиинэн үөһэ бүлүү баар оҕотох били хара Волга ким редакция кинэ Волгатын эрдэттэн кэпсэтэн иҥиннэ миигин күтүөтүк көсөр. Аны кыра кыыһы кэргэни уоллаам ол иһин били кыһаллан достойно көсөөрү Аны уонна трамвайбытар иэрдэ кэлтибитэ дуу, иилибээллэрэ хойутаабыттар билбэтим. Дьэ, трамвай биэри тигистэҕэ дии. Оннуттан дьон таҕыста, минем таххан бараммын чемодааммын туппунан Тугум да оттон хайдыкки баары ол уулса диэн кимтэн ыйыттым быһыылаах уонна чээти оҕон киэҥ хоҕус курдук этэ биэрэ көттө. Лестница баар быһыылаах. Ону чэ уулуйа кэлэн мин чэ оруобуна чэ переводтарынан кэлэн та киирэн дьиэ киирэ Арай киммит дүүдэ сүдэ суох. Онтон өлөтөр буолан баран кэлбит. Мин отон күтүөк киһи таһаана кэлбит киһи кэлбит киһи Хэмэй баа киһи буоламмын ото диваҥҥа бара олорорум. Онто хайдах кини кэлэн отчуттаабыта туолла билбэтим кисени билэр. Аллахта мөҥүлүү пулохтаах эмэнэ пулох. Дьиһаныыбы. Ити биир онтон аны күтүөттэр түөт күтүөт түөт кыыс түөт күтүөт буолла дии. Ону ким Амма уола Тимур Константинович Тимур диибит биһи бар түөт уолаттартан били маннык эмиэ үчүгэй баайыыларга киирэн миэхэ били мин убайдыы бырааттыы дуолаабыппыт бары. Онон барыта иһин биир Тимур диэн ол төһө мииттаах киһини. Ону кини уола били басты улахан кыыс кэргэнэ буолан арый Дмитрий Спиридонович туохтуур этэ. Били үчүгэйдик тутар. Кэтэ били Туһунан тутар. Вот били үчүгэйдик приемнуур диэххэ. Онтон ким буоллаҕына Бүлүү Уоллаана Анатолий Макарьевич туох били Оһаана Кылуйын тойоно этэ Бүлүүгэ. Инньэ гынан арыы тойон уонна арыы тэйиччи буолан сэлиитин арыы туох оҕус били били туох курдук кэлама командировка ин оннук кэлэ охсон барар айын окку кыратык кымыдаҕа дигин оннук кэлэн барар арыы тойон тойон курдук илдьэртэ онтон мин буолан ким онтон паана бар аага кэргэнэ Аага кэргэнэ уоллааннар хургулук. Инньэ гынан Дмитрий Федорович киниттэн лаппа халлар э туохтыыр этэ, толлор этэ. Пааны баһыйа туохтыыр этэ. Замечаниелаатаҕына эҥин пааны олохтоко. Оннук. Холобура дии ханнары окко барыы буола ону били Дмитрий Федорович тоҕуска диэн тоҕуска уоҥҥа диэн уоҥҥа холобура олох кэлэн чиккээн турар. Мин массыына мин массыына кэлэбит бараары турабыт. Буруолугу дьэ күтүөх буоламмыт эппит тугар кэлэбит иккиэн этэ кининэ кэлэммин уже күүтэн арай ким паана аа көрдөххө бытаа холуйа бытаара курдук олорор турар олорор турар haa ба мөгүөр дingин ахта дигин онно холобур оннук итинник моменнар баардылар холобура иһин Сүө баатыгытын бии ити диэмэ кисинньилор уна холобура ханы бары ыалыттан дигинэн ийэтинэн буолла дии ол холобура кисинньилына туохтаан холобура кини түмэн хайаан барыбытын тэрийэн итигиттик бии бары олороллор маннык мин холобура билигин барыларын убай эдьиий курдук көрөттүүгүн барыларын холобура бииргэ уже баччааҥҥа диэриммит туохтааммыт сүө-баат сыаннаан ол иһин биһи махтал буотут кинини ылларынаабы онтон бу кинигэ такыытыгар такыыта диэттон пикалы Агния Дмитриевна холобура бары иһин туохтууллар бары үөрэхтээхтэр им буоламматтык Курьер киһи олох талаана диэн атын буолар. Ханнык баара туохха онон аайы тыына үлэ ордук үчүгэйдик курьер буолан уонна кыһаллан тэппикэли бу кинигэ икки хас сыл даже үс тыһы буолу бач материалы хомуллан манны таххан дьэ бу бүгүн күнү көрбүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уоннаттан оҕолорго барыларыа буолла диэн бу махтанабын уонна ити главное өссө кимнээххэ били оҕолор пельменниктэр холобура бу оҕолор оҕолоро холобура бары ити хаба түһэннэр туох баар тэрээһиниэ бу тэрээһиниэ тиийэ барытыгар ити кинигэ тахсыытыгар барытыгар ким бырахтар бырахтар ким тугу хаччынан көмөлөһө хаччынан көмөлөһө бар оннук гынан хаба түһэн бу улахан дьоһуннаах кинигэ тиһик таҕыста ити онон үөрүүбүт биһи үөрүүбүт туох элбэх буолла улахан буолла Кэлин бу оҕолорго, ати сиэннэргэ оҕолорго уонна бара туруо буолла. Кэм. Уонну бары буолла кэм. Уонна өссө баар биирим оҕо кэлин бээлэрин халҕаан маннааҕы үчүгэй кинигэлэри туохтар таарыахтар буолла турдаҕа буолуо. Онон Агния Дмитриевна өссө өссө туохта хайдан өссө чуобаатык өссө кинилэргэ суруйа тур диибин. Уоннаттан бу ыалдьыттаабыт бу кинигэ тахсыбытыгар үөрүүтүн үллэстибит дьоннорго барытыгар махтал уонна этэҥ бары этэҥҥэ буолуҥ. Васильева Галина Николаевна дьэ Евгений Спиридонович чугас балта кэлэн олорор саха үөрэҕин туйгуна, хомустаах нэһилиэгин Бушуттан олохтооҕо. Мин саайым оттон олохпун хайыһыннарбыт үчүгэй суолга хайыһыннаран оттон билигин бу бачча хааспар дылы араас үлэни үлэлээн кэллэҕим. Нэһилиэк даҕаны, улуус даҕаны депутата буолан уонна дойдум оттон билиҥҥи хомустаах буоллаҕа дии. Онно баһылыгынан үлэлээн, ото тиийдик президент кыһыл көмүс чаһыытынан наҕараадаланан турабын. Онон ити үлэ, элбэх үлэ буолбута. Ол барыта таайым. Кини сүрдээх эрчимнээх, итиирдик чахчы даҕаны бэйэтэ бу киһи төбөтүгэр баар эбитэ, бэйэтэ айан үлэлиирэ. Ити аҕаны Исидор Барахов вообще олох аллара быраҕыллыбыт киһитэ. Ону кини бу дьонун кытары көрсөн Бу Исидор Бараховы билигин биһиги дьэ биллибит. Ол аата буоллаҕына Дмитрий Спирдиэнэбис именно кини итиирдик саҕалаабытын бу ыччаттары бу биһиги син биир бүтэһиккэ тириэрдии бу Николай Евгеньевичтаах эмиэ элбэх үлэҕит баар итиннэ. Онон итиирдик көлүөнэ-көлүөнэҕэ бэйэ-бэйэни дьиҥнээх дьыаланы өйүүр олоҕу улахан дьыалаҕыт. Баскачым балыктаах. Оттон мин бу саҥаһын туһунан этиэхпин наада. Итиирдик Дмитрий Спирденович курдук уот уокка умайа сылдьар киһи. Никытта. Бачча элбэх оҕо. Ол үрдүнэн итиччэ иэдээннээх үлэ Бу именно Ксения Илларионовна үлэтэ. Сүрдээх чахчы даҕаны тулуурдаах, тугу барытын эппиккэ дылы били элбэх салаа, өй салаата быһыыта үлэлиир быһыылаах. Туох баарын бүтүннүүтүн бииргэ тутар. Уонна итиирдик бу оҕолоругар үлэһит буолан таххарыгар Дмитрий Спирденович Били уот умайа сылдьар тугун кини сымнаҕастык, киирилээхтик өйдөтүү үлэҕэ элбэхтик үлэлээбит. Ийэ диэммин олох билэбин даҕаны уонна онно бэйэбитин кытта билэбин. Булкаан курдук. Онон билигин Ксения Илларионовна чахчы даҕаны элбэх оҕолоох ыал ийэтэ. Бүгүн кини туһунан биһиги саныырбыт саамай наадалаах. Уонна ийэ буоллаҕа дии, оттон туох баар алаһа дьиэни тутан олорооччу. Ийэ хайдаҕай даҕаны син биир оҕолор онно хайыһаллар. Хайаан даҕаны. Оттон аҕаҕа улаханнык тирэнэллэр. Кини опытыттан кини чахчы итиирдик физическэй үлэни бүтүннүүтүн оҕолоругар иҥэрбит. Ол физическэй үлэ ити олоххо үөрэтэр. Оҕону олоххо үөрэтэр. Онон билигин ити оскуолаҕа оҕону үлэлэтии диэн программалара төннөн, дьэ оҕолорбут дьэ дьиҥнээхтик быһыыта үлэни билэр буолаллара буолуо. Умулуннарым. Баччааҥҥа дылы ньээҥкэлэнэ Отут умулуннарым өмөрөх тугун эрэ табахсыммытыгар дылы. Бу дэриэбинэҕэ хотоҥго таһаарбат кыдьан бүттүн Бредовай теорияны айбыт, нюча педовой. Аны туран буллаан дьэ бу сургуулуктар уонтан тахха учуонайдаах сургуулуктар. Дьэ билигин бу Никита Деевич үлэтэ Уонна эһиги Спирдиэнэптэр, дьэ, элбэх өйөбүлүнэ, оттон ити тугу таһаарыахха наада. Мин ааспыт били ыһыахха сылдьыһан бараммын, оннооҕор Сургулук баһылыгар Тарасовка тиийэ этэн турабын. Чахчы куруутун истэбин дьэ. Бу нэһилиэктэр алдьархайын бэйэлэрин дьоннорунан сүрдээҕин таҕыстылар хай. Нэһилиэктэри киэн туттар дьоннорунан билэллэр. Ол иһин ол бу сургуулуктар буоллаҕына хата бу таайым таайбат туохтааннар ыһыахтарын ыһаннар. Дьэ көрдүм этиэммин, мин дойду, ийэм дойдутугар сылдьыбатаҕым олох ыраатта. Онно баспытааталлыы сылдьыбытым. Бастакы үлэм хайысхатын сургуулуктан ылбытым. Уонна кэлики отой саараама. Бу өрүс ыныраатыыр олорор буоллаҕым дии. Онон улаханнык да дьоннору билитэлээбэт, игиннээбэт буолан, ол ол гынан баран бу кырдьа сааспар дьэ харахпын көрөн эрэбин диэх курдук буолабын. Итиирдик олох Агнияҕа балтыбар ис сүрэхтэр махтанабын. Эн ити бу эдьиийдэриҥ бэйэҥ ити бырааттарыҥ иһин бары эһиги мустаҥҥыт бу күтүөккүт итиирдик кинигэ таһааран сүрдээх чахчы улахан эппиккэ дылы олугурдугут. Билигин эһиги ол сургуулукпутун тилиннэннэххитинэ, о да ол да үчүгэй дьыала буолуо. Бары туох баар махталы, туох баар чахчы даҕаны эһиэхэ төбөбүнэн олох тоҥхойобун. Баһаалыста өссө да инники айымньылаах үлэҥ Агния өссө сайдар. Семенова Наталья Даниловна кэлэн олорор бу Дмитрий Спиридонович бииргэ иитиллибит эдьиийин кыыһа. Үлэ баһылыста. Үтүө күн буолла. Бу биһи абушка абушка диэн чабын ди миэтин Испиэнньэктэргэ туох сыһаннаах киһи киһи буоллахатына Оттон ити дьүөрэкээттэр диэнтэн улууттан төрүттээхтэр. Ким Уйбаан диэн киһи уоллааҕа эбит ким диэн Үгүлүүр Игнатий уонна Бойуоска Хэмэн диэн. Онтон Бойуоска Хэмэнтэн ийэм төрүттээх, онтон Үгүлүүр Игнатий үс уоллааҕыттан оҕонньор Уйбаан оҕонньор оҕоттон Дмитрий Спиридонович уже аҕаланан барар, онтон Кыһыл Ньукулай диэнтэн бу Галя эһэтэ онтон уонна ким ким этэй Шура Александра Чачас Михаил диэнтэн ити бары билэҕит Александра Еремеевна ол эһэтэ кини эмиэ оҕото устааттан ол ити Александровны билэҕит бары Тоона мин бу дьиэ кэргэн кытта той дьонуммут буоллаҕына алтаһааттан тон Дмитрий Спиридонович тулаайах хаалан мин дьонум бойуоскараптарынан иитэллэр. Ото ийэрин кытары саастылар иккиэн үрбөйүс сыллааҕылар. Отой биир ороҥҥо ийэлэрин кытта хоонньоһон утуйан улаатан бииргэ үөрэнэн отой бииргэ иитиннэхтэрэ. Отой үөрэнэн тухары хара барахтара биир уулуссаҕа олорбуттара. Бастаан рядом олорбуттара, онтон ол же улицаҕа дьиэ туттаннар көспүттэрэ биэһин харараллар. Ити убай эдьиийин наһаа убаастыыр этэ. Отон бары билэҕит, бары үөрэммиккэ кинилэргэ дьон бары оҕойун бары толлор толлор киһи талылаа. Дмитрий Сүрдэнэбис дьэ кини биир бэйэтэ толлор киһилээх. Ол эдьиий. Кини тута тахсыбат. Эдьиий мааппыйа биһээ барахсар дииллэр. Оны ийэм дьэ бу уол туох буоллаҕай диэн баран дьэ. Бартын бараҕан туран Дьону кини батын дьаһайар, эдьиийин таххаччытаҕах. Онуттан бары там игулааттахпын убайым буоллаата Иван Данилович бары билэҕит. Кини буоллаан Томскай Томскайга үөрэнэн баран Дьокуускайга үлэлиир таана таайа Дмитрий Студенин ыҥыран ыла Барак училище физика учууталынан ыҥыран ылбыта. Ону харат кэлээттэрин дьиэ көрдөрбүтэ, Барака улицаҕа. Ону отой кумира этэ, таайа. Отой билетэргэ ылы отой бэриниилээх коммунист уйбаан эмиэ. Отой туох саамай сүбэһитэ, туох буолан онтон Дүлүкэйин директорын туохтаарын барытын таайын кытта сүбэлэһэр этэ. Оннуттан били икки Ровно парааттан ноябрьга төннөн иһэн алтайыгар киирэн тахсыбыта. Онно тойбуттаан ыытар этэ. Парааттан кэлэн иһэн ол бириэмэ били союз ыһыллар. Тоҕун бир ылакыты. Онтон уже били туох партия ылла. Онтон уже улахан истириэстэнэн иҥин ото ичэ. Сүбэһитэ хаама ичэ таай этэ. Онтон бу ичэ Агния тон сүрдээх наһаа үчүгэй кинигэ таһаарбыккын. Тон отмахта. Оны оттон оҕолорго, сиэннэргэ, хос сиэннэргэ оттон үйэ тухары бара турар. Уну аагытын бу наһаа үчүгэйдик отой ылаххытына, аахтаххытына Это художественная книга. Тоҕон Ксения Илларионовна Дмитрий Спиридонович бастакы соҕотох тапталы буолар той. Бу буоллаана хэригэ барыннина сурук хааллар Мин ийэбэр. Бу Ксения диэн кыыс баар. Ол онно холобур хэрииттэн төннөн кэлбэтэхпинэ бу суругу киниэхэ биэрээр диэн. Оттон бу ийэм буоллаана илдьэ сылдьыбыт. Ону били оччолорго иччат буоллартан наһаа көнө буола аһан аахпатахтаан туох уругутун билигин өлүө тыл билбэппин диир этэ. Онтон хэрииттэн кэлэн баран ол уругун бэйэтэ бэйэтигэр биэрбит. Онтон оччо ол кэнниттэн ол биирдэ көрбүт кыыһым ханна эрэ Бүтэйи ойон иһээрэн ханна баран иһэн сылдьар. Ону бу кинигэни ыллаххытына Мас хайда турар Наһаа үчүгэй художественный хахалаабытым аха. Наһаа художественный тыла талааннаах. Онон бу кинигэ тахсыбытына Киинэ оҥоруохпут. Ну, Киинэ тахсыбыт. Барыгытын кэлэн иһэр чахчылар кинигэҕэ тэлигин уонна бу кинигэ тахсыбытына улахан эҕэрдэ. Махталлану. Биһиэхэ кэлэн олорор эмиэ Долгунов Александр Васильевич, Үөһээ Бүлүү улууһун, Үөһээ Бүлүү улууһугар ГИМС начальнигын үлэлиир, ветерана уонна бу Дмитрий Спиридонович дьэ кини аҕата Балаҕа Пронович табаарыстыыллар. Үтүө күн буоллун кэлэн кэлбит дьоннор. Билэхтэрин бэтэссэтээн да буоллар. Ото мин аҕам табаарыһым диэчилэрэ хуокканан баран укуруук улахан убайбыт диэчилэр. Дмитрий Спирденович диэн Өлөккөөннөөҕүн кытта куруук сэтэллэригэр улахан убайбыт Дмитрий диэн буолааччы куруук. Вот. Мин онтон урукку оскуолаҕа сылдьан үөрэнэргэ оҕолор биһиги куттанарбыт дии саныыр эбит. Кэлин билигин толкуйдаатахха толлор этилэр оҕолор. Ол гынан баран мин толлубат этим. Тоҕо диэтэххэ, биһиги бу Испирдиэнэптэри кытта Кыһыл Хайаҕа балааккаланан сытан оттуур этибит. Эһиги Хаптаахха быһыылаах этэ күөллэригэр. Биһиги буоллаҕына өрүс уҥуор второй онно моторунан сылдьан, моторунан эрэйдэнэ-эрэйдэнэ онно Оһуоттан Мохмотур Москванан сылдьаммыт. Онтон кэлэммит итиннэ балаакканнан куруук хонор этибит онно били киэһэ бүтэн кэлэн баран чайдаан баран моҕотойдуу мин үүрээччибит итиннэ чугас мас бөҕө ылбах ытарыгар онно Дмитрий Спирдинович биһиги кытта кытта күүсэр этэ. Уонна ол моҕотой биһиги сыыһы тохсорбутугар кини таба охсор этэ. Уонна ити кыһыл талаҕанан үөрэппитэ. Маска үүрэн таҕыстаҕына били кыһыл талаҕынан оҕустахха маннык маһы эргийэ баран моҕотойу быһа хаайар этэ. Ол онтон сылтаан буолуо оччолортон эти билэр буоламмын мин олох толлубат этим. Дмитрий Спирдиновичтан хотя били туохха кыра кылааска сылдьан биирдэ обучай буолбута туохха Саҥа дьыл бырааһынньыгар. Онно аҕам илдьэ сылдьааччы миигин онно бырааһынньыктарга оскуолаҕа. Онно улахан кылаастар кэннилэр этэ. Ол онно били эргийэ сылдьар елкалаах аньан онно үрдүк сыаналаах онно улахан уолаттар бутуктаах уолаттар боруоктаспыттар быһыта уолуктаһаллар. Ону һуу-һаа буолбутугар таххан көрбүтүм Дмитрий Спиридонов директор ылан баран ол уолаттары хаҕаларыттан тутан боччуйталыы турарын көрбүтүм. Ону хоройдоох туох баар уучумту буолан аалааччы кини ааһарыгар кэлэригэр онно билбитим кини киниттэн олох толлоллорун дьоннор аастаах дьоннор толлоллорун вот онтон где-то алтыс сиҥин кылааска сэттискэ үөрэнэрбэр история уруогар холбуйа киирээччи эмиэ толлон бөҕө буолааччы кини киирдэҕинэ баттаан бастаан маннык быраҕааччы ону өйдүүрүм куруук Ксения Ларионова биһиги географияҕа үөрэппитэ. Ол онно ити хэттон биириҥин сыл эттиһэн икки сыллаахха. Онно география үөрэтэригэр кэпсээбитэ олох хаалан хаалбыта. Ону кэлин 85 сыллаахха Тинерюнгригэ баран ону олох кэпсээбитэ хаалбыта. Дьэ оҕолор бу Саха сиригэр туох туохха халыҥ таас чох маннык баар манан сытар диэн картаҕа көрдөрөртө үөрэтэртэ уонна олох аттыгар тимир урудаата баар. Ол ыккардыгар хобуот тутуллуохтаах. Тимир уһаарар хобуот, хобуот тутуллуохтаах. Саха сирэ онтон тимирдэниэхтээх диэн көпсиирин олох билигин ону өйдүүбүн. Онтон били тимир таас чох хостуур ити Нерюнгри тутуллубута. Тимир хостуур билигин да тутулла илик. Онно тимир баар диэн оччолортон кэпсээбитэ баар диэн кэлин эмиэ онно-манна суруйаллар тимир баар диэн. Вот, онон итиннэ вот ортотугар хобуот тутуллуохтаах диэн баар. Вот. Ити курдук онтон тугу Ити физмат хамсааһын тэриллиитигэр эмиэ аҕам биһиэхэ кэпсээбэт, аҕам куруук өрөбүлгэ эрэ баар буолар. Биһиэхэ биһиги дьиэбитигэр буоллахпыт куруук. Онтон били кинилэр кэпсэтэллэрин истэбин. Өлөксөөннөөҕө мин кытта, учууталлары кытта милиция иннигэр маны уопсайга олорбуттара эҥин дии. Онно куруук илдьээччи онно кэпсэтэллэринэн олох ити Дмитрий Спирденович дьиҥинэн дириэктэр өҥөтө суох ити физмат хамнааһын, ити тэрээһин, ити кэлин истэрбинэн кэлин иһиттэххэ киһи оччолоҕорго да лоҕойгор тохтоппоккун ээ. Ити Михаил Андреевы кимтэн Горнайтан ыҥыран ылаллара, кинини командировкаҕа ити боппуруоска Новосибирскайга ыытар барытын Дмитрий Спиридонович тугунан барар. Бирикээһинэн, илии баттааһынынан, кини тэрийиитинэн барар. Аа, барытын уопсай тыл. Онтон ити буоллаҕына хеттун үс сыллаахха мин аҕам туохха Минскайга всесоюзнай педагогическай членияҕа баран иккис степеннээх диплом ылан кэлбитэ. Вот ол кэлбитин кэнниттэн итиннэ боппуруос куоракка ыраазы министерствоҕа Якутскайга хас эрэ физмат школаны тэрийдиэннэр ыҥырбыттар этэ биэс хостоох дьиэни биэрэбит диэн иҥин биһиги мунньахтаабыппыт дьиэбитигэр барбаппыт диэн бууннааһын ол онно ол боппуруоска дьэ ити ким тэрээһин үлэҕэ хеттон үс сылтан хеттон түргэни да бэтти хеттон түөрт сылга иккис школаны тутуллар диэн онно Михаил Ефимович манна райком секретарь бастакы секретарь олорон Аха, ити хеттон хеттон түөрт сыллаахха хаас саҕалыыллар. Уонна күһүн киллэрэбит. Ол онно буоллаҕына эмиэ ити учууталларын, основной учууталларын биэриитэгин кэпсэтиигэ барыта Дмитрий Спирденович бэйэтин бырааттарын туохтаан такайан таһаарбыт дьоноҥ олору бээтиттэн хаалларбакка туппакка ыыппыта. Ол курдук мин аҕам эмиэ ити киниэхэ үлэлээбит учууталларын куоракка барабыт диэтэхтэринэ эмиэ туппат этэ, ыытар этэ. Таххан бара турар этилэр. Ордук ити мин итинник актыылардаахпын. Оттон бу Ааганы кытта биһиги биир кылааска үөрэммиппит. Мин билэрбинэн аҕабыттан истибиппинэн, тухантан истибиппинэн доччолорго Аага биһигини кытта физмакка киириэхтээх этэ. Ону буоллаҕына Аага ыалдьан хаалла диэбиттэрэ. Экзамеммын кыайбатым. Билбэппин. Биһиэхэ туох ыалдьан хаалла диэбиттэрэ күһүн. Улаханнык уоттарда ол иһин киирбэтэ диэн буолта. Ону билбэппин. Ону бииргэ олох бииргэ ыла. Кэлин буоллаҕына оҕом биһиги ханнык оҕобут этэй? Үүт ыла сылдьааччыбыт. Күннээх Дмитрий Спирденовичтаахха урут бидончиктаах эти этээстээхтэн баран үүт ылааччыбын кинилэртэн. Ордукча. Уонна Я бу эти эппиттэрин курдук Ксения Лариновна, Дмитрий Спирденович, Ксения Лариновна аҕам куруук хаҥаспыт да хаҥаспыт диэччи. Уонна куруук кинилэри пример туттааччы. Ол же курдук билигин премьергэ сылдьаҕын, аага олох премьер бу кинигэ бөҕөнү таһааран иһин биһиэхэ холобур. Инники эһиэхэ Тус бэйэҕитигэр, дьоҥҥутугар, кэргэҕитигэр, бу аймахтаргытыгар испитиэнэ элбэх дьоҥҥут барыгытыгар үтүөнү баҕарабыт. Этэҥҥэ буолуҥ. Вот. Бу кинигэ отон ис хоһоонун кэпсээтэххэ бүгүн бүппэт дьыала, бүгүн даҕаны, хасын даҕаны. Туойдахын даже мин бэйэм иннин эрэ ааҕа сылдьабын. Аҕыйах хонуктааҕыта кэлбитэ кинигэ. Ол гынан баран мин оскуолаҕа эмиэ бүтэһик үөрэнээччи буолбатаатым. Нууччатылар да үчүгэйтим, литератураҕа им бартыгар үчүгэйтим һэ. Онон буоллаҕына бу Чеховы, Горькайы уонна Лев Толстойу эҥин аахпыт, олох үчүгэйдик аахпыт, классиктары барытын үчүгэйдик аахпыт, элбэхтик аахпыт кыыспыт Агния. Биһи бары ону аахпыппыт, ол кинигэлэри бары барбыппыт, үөрэппиппит. Сөп. Ол гынан баран бу Агаҕа төрөппүттэрэ наһаа үчүгэй сиэмэ курдук бэйэлэрин билиилэрин, дууһаларын, тапталларын киниэхэ укпуттарын кини ону взращивайдаан үүннэрэн бу сайдан таҕыстаа дии. Онон мин этиэм этэ, Ксения, бу хайдах ага наһаа үчүгэйдик суруйаҕын дии. Ото мин ити Ксения Ларионовна кэпсиир кэпсээннэрин эйигин кытта тэбистэн олорон истээччибин. Аһыы олороммун, чайдыы олороммун постоянно наһаа үчүгэйдик кэпсээччибин, наһаа үчүгэйдик наһаа юмордаах буолааччы Ксения Ларионовна. Туох баарын барытын манна кинигэҕэ наһаа үчүгэйдик бэйэтин өйүн, дууһатын уонна туох баар тапталын, сүрэҕин бу барытын бииргэ түмэн кини бу кинигэҕэ наһаа үчүгэйдик олох с таким тонким юмором, как Чехов диэххэ дуу, и казацкий юмор тоже перевела бартын иҥэрэн наһаа үчүгэйдик ким даҕаны суруйбатын курдук суруйбут. Мин ону ааҕаммын олох ким да хатылаабатын курдук ааҕаммын олох наһаа сүрдээҕин долгуйбутум. Аны наһаа бэйэтэ сэмэй да сэмэй олох. Оттон этэр, отон маам кэпсээччи диир сөп. Аны вот эн мааман кэпсиир мин эмиэ истээччибин. Онно уже истэн олороччун, онно уже папа этэрин эмиэ истэн олороччун бартын тыл кэлэн курдук түспэппин хатаан Хатаабаппын талааным нету. Ол иһин ол иһин буолан этэ тугу элбэҕи этиэхпиний? Бу оҕолору кытта барыларын бииргэ төрөөбүттэр курдук сылдьабын. Бары сорохтор оҕолор иһиэннэр даже бары эдьиий Галя дииллэр аҥасыҥын диэн тылы туттубаттар. Онон хайдара олох родной буоллубут. Махтал ага олох итинник холобура миэхэ итинник адаанньа биэрдэххинэ итинник гыммаппын кыайан сатаабаппын. Онон эн эрэ итинник кыайдыҥ. Онно, конечно, барга көмөлөстүлэр, бары барыларыгар көмөлөстүлэр иҥин диэн иһин биир кини этэр. Ол гынан баран только через через тебя, ага, все это случилось, через тебя это произошло. Онон буоллаҕына Наһаа улаханнык махтанабын уонна хайдах наһаа долгуйдум, наһаа үөрдүм. Уонна бу кинигэни киһи биир күн да аахпат, сылы да быһа остуолга уура сылдьан ааҕыахха сөп. Хас хос-хос аахтаҕыҥ аайы хос-хос саҥа туох киирэн иһэр. Саҥа өйдөбүл, саҥаны уруккуну санааһын, туох баара барыта дьэ хатаан этиллибэт оннук. Онон ага махтал. Мы вас любим. Отон ровный тетелер, скромница, наһаа сэмэй, ровно бары диир. Ну, барыларын түмүөххэ наада. Вот, бу түмэн барытын сүрүннээн, наһаа үчүгэйдик суруйан, хайдах курдук ити кини былыргы туохтары эҥин аҕалан уруйбутун олох сөҕөбүн. Былыргы төрүттэригэр били били силистэригэр ууктан диэн курдук бартын улаатыннаран, бартын хайыннаран, үүннэрэн уонна хас биирдии киһиэхэ бартыгар үтүөнү, үчүгэйи көрөн ону туохтаан, аны ким хаһан юмордаабыппын холобура мин мин да билбэппин, мин тугу эрэ хаһан эрэ эппиппин кини өйдүү үчүгэй байтык таһарын сөп. Онон махтал ага. Бүгүн биһиэхэ Микелинора Лидия Никифоровна отличник соцзащита Саха Республикатын социальнай сулууспатын туйгуна уонна гражданская долбес бэлиэ хаһаайына. Үтүө киэһинэн. Уже киэһэ буолан эрэр. Наһаа үчүгэй мероприятияҕыттан мин билигин балаана үлэлээбэккэ олоробун. Онон балаана отон Дмитрий Спиридонович этиэххэ наада мин балаана һэр туох этте халтан билэбин. Киниэ үөрэммитим. Онтон була биир сылы оскуолаҕа уже бүтэрэр сылбар туох комсомольскай тэрилтэ секретарь буолбутум. Ону улахан дьону кытта бииргэ сылдьыбытым. Оннуттан наһаа үчүгэй учууталлар Одорусов Петр Поликарпович, билэбит. Наһаа үчүгэйдээх коллектив этилэр. Онон болуоттан кидиэсиккэ дылы биһиэхэ эрдэттэн барытын бэлэмнээн, ото бу миэхэ лично барыта фундамент бэлэмнэнэр бу. Манна үчүгэй дьоннор кытта алтыһан. Ото ким аны Дмитрий Спиридонович дьиэ кэргэнигэр мин эмиэ наһаа элбэхтик сылдьыбытым. Потому что бу Лидия Дмитриевна миигин кытта бииргэ үөрэммитэ. Онон була кинилэргэ сылдьаммын туу бэлиэтии көрөрүм диэн Дмитрий Спиридонович отой диэтигэр отоятын киһи буолар эбит. Наһаа эйэҕэс, оҕолорун таптыыр, кэргэнин наһаа таптыыр отой биллэр этэ. Уонна дьиэлэри уоттарыгар наһаа элбэх күөх үүнээйи барды. Улахан баһыбэт киилэр. Онон билигин бу Лидия Дмитриевна отой бэйэҕит билэҕит оройуоммутугар хаамай оттон күөх үүнээйилээх Лидия Дмитриевна биирдэ эмит көрбүккүт буола сылдьаҥҥыт. Онон наһаа үчүгэй астынабын кити маны улахан дьиэ кэргэни кытта алтыспыппыттан. Оннуттан Дмитрий Спиридонович биһи эбэбитин кытта Екатерина Васильевналыын эмиэ наһаа алтыһаллар этэ ити кэмнэргэ. Онон эмиэ ол тугун өйдөөн санааҕа туохсуйахха сөп. Аны сылгыларын постоянно кэпсэтэллэр, ынахтарын. Онон буола бу икки улахан дьиэ кэргэн алтыһыылар эмиэ туспа ураты. Онон болото киди ону эмиэ элбэхтик кэпсиэххэ сөп эбитэ буолуо. Онон кидик бу киинэ уһуллара да буоллар бу дьиэ кэргэн тугун премьерыгар эмиэ сөптөөх этии быһыылаах. Онон буоллаҕына ханаабар хаха ыала ровно бу маннык үчүгэй буолуохтаах диэн аха. Оҕолору бары этэҥҥэлэр, бары үөрэхтээхтэр. Онон буола дьэ барыта этэҥҥэ буоллуннар, сиэннэр, хос сиэннэр отой бу дьиэ кэргэн аҕа баһылыктарын бары ааттаһыттыннар. Утаа Дмитриевнаҕа наһаа үчүгэй кинигэ өссө эбии суруйбуккун эниини эҕэрдэлиибин. Онно доруобай буол, барыта этэҥҥэ буол. Спасибо, Билигин Раиса Дмитриевна Тылбиевин педагогическай үлэ ветерана, Российскай Россия, Российскай Федерация үөрэхтээһинин ветеран учууталыгар. Ханнык пара учуутал биллэн турар үөрэнээччилэрэ дии. Үөрэнээччилэрэ кинини өйдүүрүн тухары, кини ытыктыылларын тухары оннук бара турар. Ол иһин билигин мин бу Ксения Лариновна Дмитриевна биһи дьоннорбут үөрэппит, оҕолорун манна тахсаргытыгар баҕарабыт. Руфов Анатолий Александрович биһи убайбыт саамай төрүөҕүттэн олох доҕоро тахаат баһаалыста типэрдин билигин бириэмэ да буолу бар биирдэ тыл этиэххэ буолар көннөрү так уонна уонна Александра Петровна бу бары билэбит эмиэ Колосова Калиста Васильевна иһимэ бүүрэҕирии бэйэбит киһибит кэлин бэттээх Калиста Васильевна аны оны үөһэ Бүлүү киһибин хоруйбут Маргарита Савинова Рита Рита кэл олох бары үөрэммит Нина биһир Кута Семенова Нина диэбит дии олох эдьиийбит олох баскы класстан табаарыһа доҕоро кэл Нина бэттээх класс үөрэммиттэр. Вот. Ити Лидия үөрэммитэ буолбат, Наташа үөрэммитэ, биһи үөрэммиппит, онон хоотохпут ити. Аха, Иван Егорович үөрэммитэ. Вот, аны таһынан билигин түгэнэ туһунан микрофон выключать диэхпин баҕарабын, бу барын убайбыт, таайбыт, аттаах киисэ уолаттара Спартак барда буолах кэлиэҕэ. Вот, Аскалон, Васильевич Спартак Васильевич кэлбэттэх. Оны кыргыттаттан хаамый ордорон мама биһи эбитер майгынныр фая. Кэрэ фая көрдөрөрө. Ксенияларын олох. Күлгэ дии тахтына сыахпыт суох. Оля киэсэ бар. Киэсэ ханна киэсэ бу бар. Киэсэ биһи Николай Андреевы курдук. Вот Спартак бу кэлли бары Татьяна Егоровна бары телетер барда. Ага. Ити ме бу Хоҕотох Хатаһыапскай Иннокентийдэр итиһилээннэр көрүн бара тураллар тоҕо үчүгэй киһи Светлана Саввична аҕам оскуолата үлэлээбитим икки сыл буолла. Онон күн аайы үөрүү дьоллоно дьоллоно барабын. Чахчы бэйэм дойдуга били где родился, там пригодился диэбит курдук. Онон чахчы бэйэм олох Пригодился. Школа мен хагалаабытын биһон сыла болбут эбит, эми бәти билен курдук. Ол тахастах барбытын тамылтаан тикса келели. Онун күнү айы киһи үөрүүнү жоллоон барара, онторду папа терини үлө жол, үлө жол. Жана бите Баргытын эҕэрдэлиибин уонна кыратык ыллаан ыллыахпын баар. Оскуола сааһын туоларыгар Иван Еремеевич Ороһуунускай сүүрэн аҕай кэлбитэ уонна уолаттар ким да суох, чэ давай хоһоону көрдүт. Онон бараахам институт. Ол биир чайда олороһуҥҥа сразу таккыбыта матыыба. Ону Николай Турчановка идэммин кыһын кыһын идэммин муодаҕа түһэттэрбитим. Ол Уйбаан Ремьевич барахсан ону сразу хаһыакка таһааттарбыта. Юна Севера. Бараха оскуолаҕа билиилэргэ тардыһан уһуйаан билбиппит учууталга уһуйуллан омунну кыллан туойан ойорого састарбит биир сыаллаах долгуйан бараха бэсэтиибит Үөһэ Бүлүү аатыгар үрдэллэр тутаһабыт Вуспут бар дьонугар ураннык да айаһабыт Аумунну кыллан тоян ойорого састарбыт Биир сыллаах долгуйан бараха бэсэтиибит, бараха бэсэтиибит. Билиоттан бу үөрэх улуустааҕы салалтатын ааттан өссө төгүл Бу маннык бүгүҥҥү дьоро киэһэннэн Саха СССР оскуолаларын үтүөлээх үлэһиттэрэ Ксения Ларионовна, Дмитрий Спиридонович оҕолоро, сиэннэрэ бу олох кыһаллан бу династия туһунан суруйбуттарын биһиги улаханнык сэргээн уонна үөрэ көрсөбүт. Бу түгэн оруобуна бу педагог уонна наставник сылыгар Онтон бу быйылгы сылга дьиэ кэргэн уонна оҕо аймах сылыгар хөптүбэһиннэрэн тахсыбыта ордук үөрүүлээх. Онно оттон бу оҕолор бу династия, педагогическая династия өссө элбии үүнэ-сайда туруохтара, өссө даҕаны кинилэр ааттарын ааттатар эдэр ыччаттар тахса туруохтара диэммит биһиги улаханнык эрэнэбит. Уоннаттан бу кинигэ авторыгар Агния Дмитриевнаҕа улаханнык махтанабыт. Бииргэ төрөөбүттэргэ бука барыгытыгар, аймахтарга бука барыгытыгар махтанабыт. Маннык аймахтар, маннык ыаллар биһиги улууспутугар өссө мантан холобурланнар элбии турдуннар. Бука бары төрөппүттэрбит тустарынан, аймахтар тустарынан маннык ахтыы кинигэлэри суруйан хаалларарга кыһаныаххайыҥ. Үтүө күнүнэн. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ манна библиотекаҕа кэлэн кыттыбыппыттан наһаа үөрэбин. Уонна бу «Свет не меркнущий» диэн кинигэ миигин үөрэппит учууталларым барахсаттар. Бииргэ үлэлээбит коллегаларым, оскуолам дириэктэрэ, бу кинилэр тустарынан суруллубут кинигэ бу үөһэ бу Спирдиэнэптэр уонна кинилэр аймахтарын эрэ хаарыйар кинилэргэ эрэ наадалаах кинигэ буолбатах. Бу бүтүн биһи улууспутугар, бу бүтүн Саха сиригэр саха дьонугар оруобуна ити кэмҥэ үөрэҕирии суолтата үрдээн, саха ыччата үөрэхтэнэн, киһи-хара буолан, технически үөрэх ылан, мин физмат класстарга били арыллааттарга параллельно үөрэммиппит. Ол оннук, оннугу тэрийбит бу биһиги главнай дириэктирбит туһунан кинигэ таххыбытын мин оннук улахан суолталаах кинигэ диэн санаан турабын. Уонна бу Агния Дмитриевна, эн Сургуулукка учууталлыы сылдьар кэммин саныыбын. Рыннаттан диэн командировка эйиэхэ кэллээн олорон үлэлээн ааспыппыт. Хатыҥыр баҕайы үчүгэй баар кыыс хаҥа учууталлаах сылдьар этэ. Ол кэнтэн билэн хайдах курдуйан итини үчүгэй тыллаах өстөөх, олох своеобразный, эн курдук суруйар тыллаах. Суруйар киһи суох. Наһаа үчүгэй тыллаах өстөөх суруйааччы буолбуккунан эҕэрдэлиибин. Уонна маннык кэнииттэн көрдөрөбүн. Бу эһиги дьиэ кэргэҥҥитэрэ буолбатах, бу үөһээ билэр буолбатах, бу Саха сирин бүтүннүүтүн көрдөрөр кинигэҕэ үчүгэй сценарий суруйан баран киинэтэ таһаарыаххайын. Биһиги бэйэбит үчүгэй режиссер кыыстаахпыт Борисова Люба олох үчүгэй баа кинигэтэ олох дириҥ ис хоһоонноох таһаарарга буоллар, оччоҕуна бу олох улахан историческое событие буолбута. Уонна бу биһи учууталларбыт Дмитрий Спиридонович, Ксения Ларионовна олохторун уонна кинилэр кытта тэҥҥэ үлэлээбит дьоннор үлэлэрин, олохторун барытын холбоон суруллубута уонна оннук көстөрө эбитэ буоллар, бу бүтүн көлүөнэ олоҕо, үлэтэ барыта тахсар сырдатыллыа этэ уонна сырдатыллыбыт даҕаны онон Агния Дмитриевна наһаа махтал. Олох кытаат, олох үчүгэй этэҥҥэ дьон өссө үлэлээ. Бу кинигэ энциклопедия остуолга ууруллар энциклопедия тахсыбытынан бу Агния Дмитриевнаны олох итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу сүрдээх сүдү бэлэх буолбута республикаҕа бэлэхтэн бэлэхтэниллибит кинигэ диэммин мин сыаналыыбын. Ону уонна бу суруйааччы, чахчы суруйааччы тыла-өһө мин барытын аахпатым гынан баран мин түһүмэхтэрин да көрөөрүҥ эрэ бу аатын даҕаны ылан көрүҥ эрэ барыта хайдах эрэ чахчы бу суруйааччы буочара онон буолан өссө төгүл эҕэрдэлиибин мин буолан өссө бу кыратык эми этэн аһардахпына Дмитрий Спиридонович мин дириэктэрим буолар мин 65 сыллаахтан манна үөрэммитим уонна 67 сыллаахха бүтэрбитим оскуоланы Онно биһиги классоводпут барахсан уруобуна бүтэһик чуорааммытыгар өлөн хаалахтаабыта инньэ гынан оннооҕор Дмитрий Спиридонович бу наһаа үлэһит дириэктэр буолан бу биһиэхэ хас биирдии оҕо биһиги ол онно өргүөттэн ити бытан бары бэтэнээскилэр бары киирэммит үөрэммиппит барыбытын буоллаан аны намнары харбалаахтары роһулары биир өргүөттэри биир кылааска түмэн кэбиспиттэрэ инньэ гынан ол оннук кылааһы бүтэрбиппит эрээри биһигини барыбытын кини бу хас биирдии оҕоҕо характеристика суруйбута бу сүрдээх улахан уникальнай бу дириэктэр киһиэхэ ону бэчээттээн биэрбитэ баарын ону мин бу этэргэ дылы кыайан хаалларбатах эбиппин онно били оскуолабар буолбатах туохха хаалан хаалбыт эбит аны санаатахпына үөрэммит сирбэр Иркутскайга били омук тылын институтугар хаалан хаалбыт ону личное делобытын биһиэхэ тоҕо эрэ биэрбэтэхтэр биһиэхэ били тугу туттараат ытталаан аахтахтар аха буот онон ханна эрэ баар буолуон сөп буолуо аны туран буоллана Дмитрий Спиридонович уонна ити ким Юрий Васильевич аҕата Степанович, Баһылай Степанович буоланнар биһиги дьиэҕэ мин кэргэним Иннокентий Дьөгүөрэбис Ильин бу дьиэ кэргэммитигэр, биһи дьиэ кэргэммитигэр, биһи эбээбитигэр Анна Николаевнаҕа үрдээҕин сүгүрүйэллэр да ордук Дмитрий Спиридонович Анегинаны үрдээҕин олох таҥара курдук көрөөччү инньэ гынан биһиги дьиэ кэргэҥҥэ эмиэ Анна Николаевна юбилейыгар игин кэлэ сылдьыбыта Только мин онно буруйдаахпыт дии кэсэлин наһаа үчүгэй маннык туох баар этэ. Ол онтугайбын кыайан булбакка сылдьабын киинэ. Ол биһигини били ол онно ол туох мамияҥҥа уһуллубут документальнай бээбит устуу туохпут баар. Кассетабыт мин ону булуом дии-диибин ити бырастыы гынар айаҕа этэн көрбүтүм Раиса Дмитриевнаҕа угунан баран була иликпин ону онно буруйдаахпын ону хайаан да булуохпут диибин онно били Тибилин оцифровканы оҥороллор диэтэ эдэрдэр ол онон хайдах эрэ тиксэрэ сатыахпыт этэ олох булгуччу булуоҕум диэммин онно этэбин вот инник онон гынан баран Одноклассница. Минус Хобочоҕо Костине. Кирилл Григорьев. Кирилл Петрович. Улахан кыыстара Катяны кытта икки сыл бииргэ үөрэммитим. Боотулу Боотулу аҕыс кылаастаах оскуолатын бүтэрэн бараммыт арай күһүн манна үөрэммит. Миигин кытта бииргэ үөрэммит. Боотулуга бииргэ үөрэммит оҕолорум эмиэ манна кэлбиттэрэ. Аҕыйах оҕо кэлбитибит. Ону сеол Боотулуттан барарбын, Боотулуттан барарбар манна кэлэллэрэ буолуо дии дии санаабатах киһи. Арай дьэ мин эрэ атын киһи кэлэрим буолуо дии кэлтим арай оҕолорум баалларыттан үөрэн баа буолбутум. Бары биир класска түһэн хаалбыппыт бу А класска. Онно буоллаҕына уруккаттан бииргэ үөрэммит оҕолор мустан олорбуттар, олороллор эбит. Уонна бу оҕолор наһаа үчүгэйдик биһигини бу тыаттан, тыа оскуолатыттан киирдилэр диэннэр отой даҕаны туора көрбөккөлөр наһаа үчүгэйдик коллективтары киллэрэн кээспиттэрэ. Хайатын улуус оройуон киинин оҕолоро буолла. Бу биһиэхэ хантара тыаттан киирбит оҕолор бырахсаттарына таҥкынаан киирдэхпит дии. Хачуй оҕолор кэлтэрэ. Оҕунаммар үчүгэй баайытык икки сыл үчүгэй баайытык үөрэммиппит. Уонна ол үөрэнэ бириэмэбитигэр Ксения Ларионаны уонна Дмитрий Спиридоновиһы кыттартан дьэ онно билсистэхпит дьиҥнээхтик. А так мин бэйэм хургулукпун уонна ол бу Дмитрий Спиридонович эмиэ хургулук буоллаҕа дии онон сургулуктар онно көрсөммүт көрүстэхпит дии диэххэ курдук. Оттон бу Сургулук нэһилиэгэр бу Дмитрий Спиридонович Сургулук эмиэ биир киэн туттар киһитэ буолар. Кини быйыл хайан Дмитрий Спиридонович аатынан ыһыах ыһыллыбытыгар бара сылдьыбытым специально Үөһээ Бүлүүттэн тиийбитим бу оҕолоро кэлэннэр эмиэ ол ыһыаҕы наһаа киэргэппиттэрэ. Үчүгэй баайытык ыһыаҕы ыһыллыбыта биир күннээх да буоллар. Раиса Дмитриевна онно куонкурус иҥин оҥорбута иҥиннээбитэ бэйэтэ учууталлар конкурстара диэн. Өттүк манна элбэҕи тугу этиэхпиний? Бу наһаа үчүгэй ыаллар, элбэх баай оҕолоох ыаллар, мин эмиэ элбэх оҕолоох ыалларга ыаллар оҕолоро буолабынынан эмиэ бэйэбэр бэйэм дьиэ кэргэммэр кытта хайдары чугас чугаһата көрөр этим. Наһаа Дмитрий Спиридонович буолар дьиэтигэр кэллэҕинэ кырдьыгытык ким эрэ эппитин курдук наһаа боростуой, наһаа үчүгэй баҕайы адьахай үчүгэй майгылаах, адьахай үчүгэй куруук күлэ сылдьар үчүгэй баҕайы киһи эбит этэ. От оскуолаҕа көрдөхпүнэ ханна баран куотуохпун билбэт курдук. Иһэр буоллаҕына кылаас иһэр киирэн ньимис гынан хаалаан иһэн иһэн. Онно айылаах толлорбут иҥин эбитэ дуу. Уопсайынан биһиэхэ оҕолор учууталлары бары убаастыыр, убаастыы көрөр, убаастыыр эбит буоллахпыт дии. Ол иһин учууталлар баар буоллахтарына бэйэ бөлөҕүн тардынаҕын, тем более директорга. Митрий Спиридонович кырдьык дьэ оскуоланы үчүгэйдик тутан туохтааны биримээнэ халдааттар курдук сылдьар этибит биһиги. Мен бу көрсүгэ кэлэммин экспедитордар барыларын көрөммүн наһаа үөрдүм. Агалаах Катяны көрбөтөм буоллар. Такой же, Анатолий. Дималыын Митакалин первый класстан бииргэ үөрэммит онуска. Уонна детсадка даже бииргэ хаартыскаларбыт баар. Барыларын көрбүт тараптан көпкөр оҕолор Дима улахан киһи буолла. Катя кэнниттэн. Көпкөрө бу кинигэ урукку кинигэм миэхэ баар. Бу иккис кинигэлэрим. Ааспыкканы иккитэ хастаахпыттан барытын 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 билэр буоллаҕым. Рядом соседство олорбут. Быһа барарга кинилэр диэллэр тиэргэннэр Дмитрий Спиридонович көрө-көрө иһин бир халла. Ыраахта көрдөх иһин туоруур ир бар буола туору. Армията сразу биһэ Э, хааһы хааһы иппитэ. Оруолла манна хааһы бу армията кэлбитэ. Онтон икки танкистарбыт онон дьэ да Кини хаас барбыта мен Аты кини Янбарскай Отех міне киниге тахсыбыт наһаа үчүгэй. Өссө биири бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бу кинигэ той бартан учалы хуруллубут. Но все-таки барыта ньуучалыы. Миэхэ, например, ньуучалыы кинигэни аахтахпына отой наһаа үчүгэй өйдүүбүн. Потому что били ньуучалыы үөрэммит оҕолор элбэхтэрэ. Ону миэхэ наабар дьэ наһаа үчүгэй кинигэни маны дьэ элбэххэ ааҕара буолла диэхин. Киэнэ эйгэҕэ буолла таххарыгар отой үчүгэй кинигэ тахсыбыт. Өссө биирдэ бэлиэтиибин. Сөп, дьэ. Дьэ, доҕоттор, бу Ксения Ларионовна уонна Дмитрий Спиридонович Спиридоновтар курдук саха оҕолоро үөрэхтэнэллэрин туһугар, саха оҕолоро сайдыылаах дьон буолалларын туһугар олохторун бүүс-бүтүннүү анаабыт, сүрэхтэрин сылааһын бүүс-бүтүннүү биэрбит, бу кинилэр курдук билиҥҥи учууталлар үөскүү, төрүү баар буола турдуннар. Бу кидьик баарын эппиттэрин курдук биһиэхэ улахан дойдубутугар Россияҕа дьиэ кэргэн сыла. Онно бу Дмитрий Спиридонович Ксения Ларионовна кинилэр бу мин аҕам өттүнэн Миитэрэй Кургулуктан төрүттээх ийэм өттүнэн Бүлүүттэн төрүттээх Ксения Ларионовна холбоһоннор, ыал буоланнар, хүдү ыал буоланнар оҕо-уруу тэритэ тэрийэн маннык холобур хааллардылар хаал биһиэхэ өйдүк холобур. Ол туһунан этиэттилэр, эттилэр, хаамай быйыл олох итинэн киинэҕэ аньыһыахха наада Үөһээ Бүлүү да Бүлүү да өттүттэн норуот эргэ көмөлөһүө дии саныыбын олох поддержкалы. Онон этэн тураммын мин бу Үөһээ Бүлүү Испирдиэнэптэригэр, Бүлүү Куркуоптарыгар уруй айхал буоллун! Уруй! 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 Махтал! Бу күнү доҕоттор, олох билигин ким да барбат. Наһаа үчүгэй бүтэһигэр олох Дмитрий Спирдинович олох оскуолатыгар били ыллаппыт песни тревожной молодости аны сөбүлүрэтин силер барахаптаргаллатар үһү. Онон ол инниэ бу Агния Дмитриевнаҕа бу авторга уонна государственный служба бэтэрээнигэр дьэ бүтэһик тыл. Киһиэхэ дьол диэн киһиэхэ дьол диэн оттон күнай буолбат понятие курдук туох диэн били 32 минуты счастья диэн куора киһи олоҕор диэн курдук. Ону болана кып-кыра радостартан, кып-кыра үөрүүлэртэн киһи дьоло тахсар дии саныыбын. Онон буоллаҕына бүгүн кырдьык барбарыбытыгар дьоллоох күн ол биһиэхэ эрэ буолбатах. Мин буоллаҕына манна биири этиэхпин баҕарабын. Бу биир таайбыт Иннокентий Васильевич Кардашевскай мама буоллаҕына наар этээччик маннык диэн. Бу Кеша элбэх уолаттардаах этэҥҥэ бары сылдьаллар. Өссө ахсаанын хаһан да эппэт, элбэх уолаттардаах. Уонна оннук же сиэннэр өссө ол туох оҕолор ыал буолуохтарын иннигэр ол уолаттартан сиэннэр игин оҕолор кэлэ туруохтара. Биир эмит уолун Жирков да диэбэт. Биир эмит уол Жирков диэн фамилияны ылыан эбэтэ. Мин буоллаҕына кэргэн тахсарбар Жиркова диэн мин олох туохтаабатаҕым, тибит олоруппатаҕым. Онтон эдьиийим физо олорутан баран таах себе Петрова буолбут Жиркова буолан этэ хаалларыахпын наада эбит диир диэн этээччик. Онон бу киһи буоллаҕына бу таайбыт оҕолорун кытта күн аайы көрсүбэтэрбит наһаа бу мин кулура аҕыс саастаахпар балаҕаннаахха лааҕырга сылдьаарыммын маамам ол рай иддьиҥ диэбитэ буолуо бу Аскалоннаахха тиийбиппин наһаа өйдүүбүн онно да оҕону Сашалыын лааҕырга сылдьыбыт. Мин Катяны били аҕыс сааста аха Катя Томскайга бараргар вот уонна ол маннык диэхпин баҕарабын. Вообще бары наһаа скромный дьоннор, мама этээччи Жирковтар диэн скромный дьоннор. Онон ити убайдарбын, бырааттарбын наһаа куруук ааты турбаппытынан баран бу Спартак Иннокентьевич, Иннокентий Иннокентьевич, Фаина Иннокентьевна, Аскалон Иннокентьевич, Аскалон Иннокентий, Александр бэйэҕит билэҕит. Бары чахчы даҕаны ханнык да бизнес манна үлэлээбэккэ дьон туһугар общество туһугар диэн үлэлээн хамсаан кэллилэр диэччи маама иннигина ону этээччи куруук ити биһиги урукку хааммыт өтөр быылаах государевы служилый диэн то есть государствоҕа үлэлиир дьон диэн. Онтон бүгүн маннык үөрүүлээх күҥҥэ кэлбит дьону барытын маннык көрдөххө, чахчы даҕаны общество, дьон түһэ диэн бары үлэлээн кэлбит дьоммут. Ол диэн хаамай оказывается киһи сирдээх олоххо дьоло диэн эн бэйэҥ бу дьоҥҥо туһалар буоллаххына, туох эмит суол ис хаалларар буоллаххына, ол эн хаамай дьолуҥ эбит. Папа этээччик, киһи бэйэтин туһугар ким баарта олорор диэччик. Ким баҕарар бэйэтин туһугар байыан сөп, бэйэтин туһугар байдык олоруон сөп. Только дьон туһугар, норуот туһугар, государство туһугар туоххун барытын биэрэн утаран үлүүр буоллаххына, дьиҥнээх эн гражданскай иэһиҥ диэн ол онтон киһи дуоһуйну киһи онтон дуоһуйнулыахтаах диэн. Онон мин бу эһиги бапарым единомышленниктарга биһи дьоммут. Онон чахчы бэйэҕит наһаа үчүгэй суоллаах-иистээх, үтүө ааттаах дьоммут. Онон бары дьоллоохпут диэн Онон өссө даҕаны оннук ааттата туруоххут. Никита Деевичтээн олох чахчы оригинальный, уникальный дьоннор феномен. Олор баалларыттан биһи наһаа үөрэбит. Уонна чахчы даҕаны өссө санааланыахтаахтар. Потому что күн аайы көрөр күн аайы истэр буоллаххына хайдара кырдьык фоново көрөҕүн. Онтон урукку дьоннорбут баран хааллахтарына, оо, тоҕо элбэҕи билбэтэхпитий, тоҕо хаарыан дьоннор барбыттар дии саныыбын. Барбыттарын кэннэ. Онто тип туох диэн, мин буолана туох даҕаны итинник уһулуччу диэн туох да суох, именно маамалаах папа кэпсээннэрин истэн оҕордахтар үөрэнэн, кырдьык бу кулгаахы киирэмэн тоҕор маны иһин тахсыбата, онон туора хаалан оннук суруйан онно туох диэн, эдьиийдэрим, убайдарым Саша суруйары диэн олох талаан, эдьиийим Раиса суруйары диэн биһиҥнээр ордук, Катя, Лида диэн бары наһаа туох наһаа наһаа начитанный эти ким Витя, ону только буоллаҕына эти бокуойдара диэн хуох диэн, дьон ону миигин буолана туох диэн мин бэйэм баҕам диэн буолбатах, папа буолана историккын, онон историгы туох иһин бүтэрбиккиний Онон аны маннык видетиигэ тохтон буллаҕа дим. Үлэлиһин буллаҕа диэн хайдара маннык эбээһинэстиир этэ. Инньэ гынан билигин послушный киһи буолан буолуо. Онно хайдара папам эппитин оннук толоро сатаатым. Вот онон чахчы даҕаны киһи дьонугар ытык иэһин биэрдэҕинэ кырдьык Туох диэни туох истиэхпитий? Груз плеч. Эй, гора с плеч курдук буолар. Киһи онтон үөрэр чахчы. Уонна хаамай главное диэн төрдүн ууһун билэр түөрт көлүөнэ минимум билиэхтээххин дииллэр. Хэттэ көлүөнэ биллэххинэ эн оҕолоруҥ, сиэннэри, инники көлүөнэҥ барыта бары харыстабыллаах, оберектаах, защиталаах буолаллар диэн. Ол туһуттан ити эмиэ суруллубут онон бары өссө куруук маннык дьоллоох, үөрүүлээх, көтүүлээх буолуохун уонна наһаа улаханнык истиҥник эһиэхэ баттарбытыгар махтанабын. Үтүө мааны тыллар иһин уонна бары дьиэ кэргэммит аатыттан улаханнык долгуйан туран өссө төгүл махтанабыт. Забота у нас простая, забота наша такая, Жила бы страна родная, и нету других забот. И снег, и ветер, и звезды ночной полет Меня мое сердце тревожную даль зовет. Пускай нам с тобой обоим беда грозит за бедою, Да дружба моя с тобою лишь вместе со мной умрет. И снег, и ветер, и звезд ночной полет Меня мое сердце тревожную даль зовет. Пока я ходить умею, пока глядеть И так же, как в жизни каждый, Любовь ты встретишь однажды. С тобою, как ты отважна, Сквозь бурю она пройдет. И снег, и ветер, и звезд ночной полет. Все! Не думай, что все пропели, что бури все отгремели. Готовься к